no yebebo modian kenkan kama atimi adiamam e wo show no so production team no e solid na no pay abrantia ne din de Papa Ike etechwe saso na abrantia ne din e de Frankia wono enso etimi aboa na bibia etimi aye kama champion striker etimi aboa nemom systematic e MCR na Daroma e na Sompa TV on YouTube e adwuma saso na Sompa 90.7 FM na no pay no bibia enso de damu honoma yere show no etimi aba me din ene Ebenezer Donko betima from me Ben Maestro mejo so na bibia no enso etimi aye kama na yenram na chese on the continent of Africa, winning say January 2026. A World Cup qualifies no. A dear say etimi out to Jana Kopiema or my din Eddie Nigeria head coach etimi abomodin Eddie squad no. And so etimi ababontia. One game against Lesotho and Zimbabwe no squad etimi arani sena shisheno AC etie Francis Ozoho. One a goalkeeper sasuna Brantia and din Eddie Maduke Okoye. One enso etimi apiem we a goalkeeper sahudwa. One etimi apano mabapua na alataya. One enso mojemono etimi akonkai. A upcoming 2026 World Cup qualifies no ensu emuyenram na chese yanko defenders ahodo a eno ensu etimi epa bonten ukopiema defenders me say na hye no eno ensu esi eti abrantia ne did bright Osaye Samuel wono edin etimi abam saso na Ola Ainan yetimi aton safre Kenneth Omerio wono etimi aboram abrantia ne din ede Sami Ajayi wono ensu etimi abram Calvin Bossy and abrantia ne din ede Collins wono ensu edin etimi abama we defenders ahodo a womo etimi ram na chese womo etimi ababe himo ma ya ne din ede Nigeria mo franka no na bibia etimi aye kama Milford so mutimi abaram no say na hye no esi eti abrantia ne din ede Rafael Onyeka yetimi aton safre ni Joe Aribo Frank Onyeka enso etimi apa ena Alex Nwobi wono enso etimi apama we no squad ahodo a omutimi ram na chese mfimfini no womo etimi abekonkodin ede ama ya ne din ede Nigeria na forwards no say na esi eti abrantia ne din Kelechi ehia na cho yaton safre ni Sadiq Oman yaton safre ni Moses Simon wono etimi abore wa squad no Ademola Lukman yaton safre ni saso na abrantia ne din Nathan Tales wono enso etimi aton safre no Victor Boniface yaton safre no Taiwo Awoyeni wono enso etimi abore na abrantia ne din ede Tari Murphy wono enso etimi aton safre na we ya squad ahodo a womo etimi remo o man team enso ede Nigeria na chese womo World Cup qualifiers a etimi atodwa na bibia etimi ay come international break him no womo etimi abore na nim say notable name back when went etimi amam no abrantia ne din ede Victor Seaman ni na sa abrantia na etimi sustain injury a ukopemo Napoli anya ade se osi akan saso na anya ade se Nigeria squad no wono enso etimi abon ne notable name a wono enso etimi mixing actions a mede hu nsem no etimi atodwa yenram o man din ede Morocco na ukopemo Morocco apanyimpa ne din enso ede Walid Wagragi panyimpa na etimi ede ne squad but notable names no Ashraf Hakimi etimi aboawram abrantia ne didi Yaya Atialala wono enso etimi aboawram abrantia ne didi Ashraf Hakimi makacho so wanya aboawram da saso na Hakim's yet abrantia ne didi Sofian Amrabat womu nyina no enso etimi aboawram Adezino Nai womu nyina enso etimi aboawram Raymond Sias oye captain for this time around we see about be more day enso etimi aboawram squad no ma womu game against Tanzania any womu game against omo ne didi Congo no adjust squad ahodo mbetimi aboawram no abrantia ne didi Yusuf El Nasri wono enso etimi aboawram squad no ma wutim say ampa squad omo di ram World Cup 2022 no majority of the squad na enso etimi ase aba be pima womo bana cheso ma bepoa na omo ya di enso di Morocco ma hwe so mbetimi qualify for World Cup 2026 na bibia enso etimi aye kama na obe piem my konkru Ghana ma yemfa Ghana nsam kakra enram na bibia entimi anya kama winim say ya dey say under 20 women's black princesses no me no ka say 23 man squad etimi ababontia womo enso etimi aba bepoa na chese under 20 women's World Cup qualify se betimi atodwa no womo enso etimi ram na bibia enso etimi aye kama na ura squad ma ababa wa ne tin enso ede afia amenku wono enso etimi aboron Amina Hamidu wono etimi aboron ababa wa ne tin Majat Salam wono etimi aboron Abiba Isa wono enso etimi aboron squad num saso na ababa wa ne tin ede William Muhammad wono enso etimi aboron squad num ababa wa ne Success Amia wono enso etimi aboron Rose Buachua wono enso etimi aboron squad num ura ma etimi se squad anei Black Princesses no mudi ram na chese World Cup qualifiers no etimi atodwa no ano edin ye pa na nya Black Princesses nkwa na ne omo squad no enso etimi ababonten just the senior soccer team of Ghana Black Stars no womo enso squad etimi ababonten led by Papa Nejin Eddie Shooting wenya the squad napa na okopima goalkeepers ne Lorisa Tizigi abranti and Didi Jojo Walakot Richard Ofori we 3 goalkeepers Papa Nejin enso Eddie Shooting wetimi aton sa from defenders no Yewali Seidu Dennis Ojoy abranti and Didi Gideon Mensah Sasuna Abdul Fatah Hamidu we Oyamidema player abranti and Didi Kasim Adams yaton safre Nicolas Opoku Daniel Amate Fio yaton safre na abranti and Didi Abdul Mumin we defenders ahodoa Papa Nejin enso Eddie Shooting wetimi eton safre omo yenhwe Melford ahodoa ometimi abepiem abranti and Didi Baba Idrusu yaton safre no Majija Shimeru Andalech yaton safre Sasuna Abdul Salit Samet
wingers yaton safren Edmond Ado Mohamed Kudus and Andri Rami Morgan Ayu we any midfielders ahudwa panyimpano enso etimi ton safren wingers no say na hyehyɛ no enso esiatie aborantian din ede Osman Bukari Joseph Pento NS Niama Jordan Ayu aborantian de Kamal Din Suleiman we eye wingers ahudwa wo mu etimi strikers no eye 3 aborantian de Inaki Williams and Antoine Semenyo saso aborantian de Jonathan Sowof Midiema we ene mrantian miensa wo mu etimi ram na chese ne omatoto ntena no ede ama the senior soccer team of Ghana still on Africa Stories yenram na chese wo kopia ma wonim se enche not the CAF Champions League no etimi atodwa wonim se Midiema first game omo ba against club and the Eddie Ali one of the most decorated clubs in Champions League in Africa wonim se kopia ma sa game when betimi atodwa e we Egypt o hin kre from Cairo na reporter men say kan na no pay and so man din Eddie Mali wo mu referee panyimpa ne didi Abuba Tiawari wono ena bekwa akogina mfimfini na watimi akoto aye mu join show na wo Sompa 90.7 FM abo se panyimpa no ne mfani enso da so a wo be Rome o Cairo na chese nei watimi akoto aye club and din Eddie Mediema ene Ali game no channel so sa game e betimi abaso 25th of November Saturday ena sa game no e betimi abaso na bibia no enso etimi aye kama na madikan dia to ene mesu kopie ma ne papa ne didi Kesi Woten ne squad babonten no Adea Mediema enya 2 slot ewom abrantia de din enso Fatau Hamidu wono yaton safren ena Jonathan Sowa wo join show na bo systematic ada Roman fonyini nyina no de 2 screen no so na so watimi ahunu mrantia mienu a me call masemi baako ya striker ena baako enso left backer eno latest a etodwa na no paya yeri ahun sem no enso etimi atodwa e wo show no so na yewuram krobia Kumasi Asante Kotoko wo matimi apa oma we Jesse this time around wonim se dwumade no etodwa e wo Rose Hotel e wo Kumasi Ajoso ena dwumade no etimi etodwa na join show na wo Sompa 90.7 FM on Facebook Sompa 90.7 uram e wo to YouTube Sompa TV on YouTube no wo bon se de demo wo hwese de nei dwumade no enso esi ekoye e wo hono sit down. You can go this way. Okay. Let some people some for come and they are okay, so Tiano Kotoko Krobia Kumasi Asante Kotoko na enyuma omde bo modern lanchi awe Jesse ne de ampa minim se Kotoko fo na ye be yo mo ho ade a mintimi che na mom Jesse no min Canada se wunya bi hwe ya join show na wo Sompa 90.7 FM Kotoko awe Jesse no wo lie wutim se ampa jegina papa Jesse na fe papa se Jesse pa ne de be bo no je a masanka Krobia this time around ka season no wutim se ampa kwadu omo kokra na no later sa bana papa ne din e Dr. Prosper Ogumnate panyimpa na din komo na Dr. C Mfantu Jana no pay was a brantia the din justice in Kuku play was it boy no after so be pema Krobia Kumasi Asante Kotoko na team doctors ne de two nanim sa brantia na be ya wanya no kwan man nko e sanse justice in Kuku play boy no ni injury na be take time e bad sa so e be ha dwen na mom doctors so no na ma justice in Kuku play wada so eto was so GDS team no doctors need to me no quality treatment o GDS enchekra justice in Kuku play e betimi asen apa na Kotoko mfimfini no no watimi abebo adwuma no wadre patim enso atimi atiamo muntu wase ne supporters na munyinyi se munim de ekoso e wo justice in Kuku play ne camp no wase asem ne etia wa boy na ankasa de enka team doctors ne ka kire ne senko onya no kwan manim free club ya Kumasi Asante Kotoko na wonko e sanse ni injury no e ade ha dwen ne momo no ankasa Dr. Prosper Ogumnate e na ma brantia ne din e justice in Kuku play wada so ete club ya Kumasi Asante Kotoko channel so be piema e ade se enchana Nkoranza Municipal Football Association wo mu dwumade under 19 under 13 under 15 under 17 no dwumade no e baso Nkoranza Town Park e RC haya ena dwumade no etimi abaso na makato se participating clubs no say na hyehyɛ no esiatie Nkoranza se FC wo mo participate Nkoranza Cha FC e participate Jomankasi Hunters wo mo enso etimi participate saso na Nkoranza Farmers Association wo mo enso e participate bi Dokon Kwanta 11 Targets wo matimi ballroom Adeshiman Soccer Academy wo mo ballroom saso na fiema agroma enso etimi ballroom ena na yefre 11 Lions wo mo enso etimi ballroom Akropon FC etimi ballroom Nkoranza Mixed Soccer Academy wo mo etimi ballroom saso na ne okopiem ade se me no kasa no proso Royal Link Academy wo mo enso etimi ballroom asuoso
enso academy no wo mo enso atimi aboawrama we no teams ahodo a wo mo atimi participate e won Nkoranza Municipal Football Association wo mo dwumadi wo mo de eba so hye no so dwumadi no on the 19th of November e do dwumadi no etoja e won Nkoranza Roman Catholic Park e no dudu na ka ne town park ho e na dwumadi no atimi abaso na enya no kwa nei Nkoranza Municipal Football Association wo mo se ene papa ne dedicat ES Okreku ne dwumadi odi abasa cut them young and grow them no ade se ebi ekoso e won Nkoranza Municipal ha eno nti ne His Excellency Ket ES Okreku na daruma Nkra no se yentete omo na ebi meya referees ebi meya athletes no me no kasa Nkoranza Municipal led by Mr. Kofi Wayo wo ma daruma omo de bi hihye so ade se meme ndabia no dwumadi no ekoso e won Nkoranza Town Park na Children's Park eno mo kokoye training to wo pepa we abaya we abrantie wo pese odo ho hye officiate mu omo di referee man ye kama said Stella mo o kai so mpaga la abeba wa ba ko akoko no me kama na ogina mfimfiri na auto ayire brother Philip Kenny sa utim sa ampa abeba wa wo ye kama ntu ya abeba wa wo pese odi referee wani je ho a Nkoranza ne empanyimfo adaroma ebi aba ha wo so meme ndabia no betimi de wani akyerem na won Nkoranza Town Park na utimi abomodin akoye training ni bi na bibia no enso atimi aye kama. On this note yemfa afisem ne NC na no pai no yemfa asida PSN bi emfa ma eye Gospel Senior High School makato se babi ba ko a wokoje ntete na bibia atimi aye kama no eye Gospel Senior High School kosesa hodo pi ene ye e Gospel Senior High School eno nti kose ye General Act Business Home Economics Visual Art General Science no eye Gospel Senior High School na do ani etre na no pai na yetimi abo na bibia no enso atimi aye kama ye ultra modern facilities a oba na otimi na usua de otimi sampa enhihye no enso etimi akoye enso edi amanti na no pai no for ni chema Gospel Senior High School kwaje admission no form 1 form 2 form 3 remedials na pese ochire no eye babi ba ko pe eno ene Gospel Senior High School ho ena odo ani etre na no pai na bibia no enso atimi aye kama edi ama eno nti for ni chem na ye mo na bibia no entimi nkototin sesem kwan Nkoranza Edra Road ye wo municipal assembly na chope adehyeman ena hunu Gospel Senior High School na wakwaje ntete makato se school we no ye wo professional tutors a omoto omobu ase ebi mpo eye waye ka examiners a wo mo ba ye tro kwan fa so answer wasi questions no abofrabu anye se wonim ade na mo kwan be fa so answer questions no ena onim ti abibi o transfer hwe na no de wo ho na ye bibia wo nti anopai for ni chema Gospel Senior High School na yemo na bibia no entimi enye kama emfa emma na bibia enkoye sa so no pese ye enquiries ahodo a for Gospel Senior High School mpanyim for 055 5500276 055 5500276 we mpanyim for ebedin sa so ye beboa no so atimi akogye ntete e Gospel Senior High School no pai seko giga no makato se wodwa so makato se bema mfa kaka ense dwanam akua aboachiwa bedin senseme wo mpa so a emfa nkodi agro bomodin wurewura manentini ba bi nka na ade tia watimi abomra ni miwura se menhia be me na ade pena ni nyina no sampa ebo no nkono ma me ni dware we di ahwene egu ade so amasa eho ne yenkoto anansesem ye ni adwuma mu nkomo eya wurewura wati ase na bibia timi aye kama be ma de edu anadwo a ma akwa akudonso ne huntinti na nyi se yisi giwo ya ampa eba no sa otimi se nhihye no etimi akoya adro ne ba akopɛ seko giga eba mixture ena me kan fadi ama esansa do we na adwuma ebo no ese wani ensese e katro enu ntia no pa ebo maden kona kwajibi eba no sa bibia be kama sara se utimi se wahihye pa se banche di kwa tebudwa enu nti wo ye be ma na chese oye beba na so nya bia beboa na atese watimi awurawura na bibia timi aye kama enso ede amantiko na kopese ko giga heba Mr. bi ebeboa na beba watimi adi mense me ba sa anopa wuti se etinkom esofom a etese molikoko na bibia timi aye kama ye de milkri guma ye dwene ho ni nyina de sa ampa na dwene udi mensem e ma bibia aye kama enu ti fo ani kirem herbal shop bia ana eye pharmaceutical shop bia ya ti atum no o bo modin na wako na atese etimi ama nupai bi na bibia no enso atimi aye kama ede ama bema wuntimi ntutuo ni emfra dadia masa ba ne se ha dwen be ma de e wo so ware wie ya acha afe na ye fro dadi wati ase ampa wo dan na wodi ye e na bibia timi ye kama nti anopai no konna kwaji se kojiga ba Mr. bi na bibia entimi enye kama 0244 799 506 0244 799-506 o frem panyin for enquiries ahodo apeso ye bia no ye de be ma na bibia timi aye kama o ye boga wutie mi nano pai o pese yetimi de bosome ba kwesi udan de ma wa eye ba bi ba ko pe emfa sika no nkoma abusu panyini na obeba na afa ye beto mrade ye diska na ko ye ya makaba e ba ne se ha dwen ene ejuma ko ba ko wa be piem Nkoranza na chese obo ama dansi aye simple asase na wo pato o mpa asase obekọ akoto na che obekọ na kwabrane di na nyu akogusu a eye ba bi ba ko pe ala construction and training center ani gisam ne se omo asase pa o si dan na ma no na obo mode na
ye mofra no unemployment na doso ya momon tete ene we abrante we abaya wutie me upese osun electrician ties kwen fa so ties no ni nyina no yetimi aboa wo e wa alala construction and training center na bibia timi aye kama plumbing na upese osun biodigester no ni nyina no ye dibi hu dwuma e wa yakati eno nti bogafo no muntie me ye bomode na fa sika no bra bedan alala construction and training center asase na wo pato ana mpo efie no pese ye de bosome ba ko pesima o ni nyina na e ba bi ba ko pe alala construction and training center ena do wani etre na no pay na yetimi aboa da bibia atimi aye kama e de ama ene main office no e wo Techimai road nation mu ho a ena obehunu alala construction and training center anes no e wo direct opposite Fabia FM e ho ena obehunu anes no na one no enso edin sa wo so frɛ panyimpa no e wo 0540 379 381 0540 379 381 sa so no betimi afrɛ 0249 591 700 0249 591 700 o frɛ panyimpa no na one no etimi edin sa wo so ye na ehomra ye pa ye ram na wall updated stories e frɛ amanfo cross e ba oni se no a adjust Europa Conference League and Europa League no etimi etoja ye ram na ye the various score lines ahodo etoja no etimi ejabe ha eya Sompa 90.7 FM ye basisia. Are you ready? Latest ahudua eba nano pe winim sen rawo kopiem the continent of Europe atia say Europa League no eno enso etimi eba so eno achi yenya Europa Conference League matches ahudua eno enso etimi ba so na yewuram na chese Europa Conference League no yemfa ho nsem entudwa club and din AF Astana wo mo tena fie ne club and din Balkans wo mo etimi eba 0-0 Besiktas na fie ema club and din Boldo ekonane ne kane mienu mani siara braka baako saso na club and din Fenerbahce oni jenk game no endi 1-1 club and din HJK wo mo etimi tena fie Entran Frankfurt and Anio Mekanabako, woman Timmy and Sierra Braca, Lydia was a game no and 2-0 in favor of Lydia was Sasna FC Nordirland, Etwatana Bakoma Club and Didi Travena, woman and Sweat Timmy Sierra Braca Bako, Side game, Pok Thessalonica, Etwatana Mino, Emma Club and Dean Eddie Abedin, woman and Sweat Timmy to take Canoa, and I am matches Ahudu Toja, and so a Europa Conference League Media Honsemo, Etimia Tuja, Yanko Piem Europa League, near him matches Ahudua, and I Sweat Timmy Ebaso, Naoko Piem Europa League, and matches Ahudu Tojano, winning Saya Setana Yas Amsterdam, Emma Club and Dean Eddie Brighton and Hove Albion, led by Roberto Di Zerbi, Wamoko Nanio Mekanimiano, and Yadeso Musiara Braca, Club and Dean Eddie Lask Etwatanani Miensa, Emma Royal St. Gallen from Belgium, Wamo Entimi and Sierra Braca, Maccabi Haifa, Etna Fiema Villarreal from Stadio Saramika, Econanio Mekanimiano, Musiara Braca, Bako Karabak of Dan, Etna Fiema Bayern of Leverkusen, led by Papa Dean, Eddie Xavier Alonso, Wamoko Nanio Mekanibako, Yadesa Karabag, and Swetim Sierra Braca, Club and Didi Rene, Wamo Etimi Etna Fia to Atanani Miensa, Emma Panathinaikos, Esiara Braca Bako, Elsa game numa, and a latest update, Eba Nanopedia Honsemo, and Swetimia Tuja, Jose Fele Santos Marino, with me Bomadi one in the club and Didi AS Romo Mukodins and Seme, our man Didi Czech Republic, Wamuko Tnao Yahain, Emma Club and Didi Silver Praha, and Anio Economy, no man to me and Sierra Braca Toulouse, Eti Club and Didi Liverpool, and Anio 3-2, outside game on Club and Didi AEK Athens, and Timian Tuatnemo Olympic Marseille, from France, Wamuko Anio Economy, Club and Didi Atalanta Bergamo, led by Gianpiero Gasperini, Wamuto Atane Bako, Ewo Italy, Emma Club and Didi Strong Gomez, Woman Timi and Sierra Braca, Real Betis, led by Manuel Pellegrini Ripamonti, Wamuto Atane Makumako and 9, Emma Club and Didi Aris Thessalonica, Woman Timi and Sierra Braca, outside game, Freiburg, Etwatane Enum, Emma Club and Didi ATSC, Womo Enso and Timi and Sierra Braca, outside game, Club and Didi Hiking, Womotina Fiema Maldi, and Anio Economy and Sa, Emma Musiara Braca Baku, Rangers Boboko, Etwatane Makumakumieno, Emma Club and Didi AS Spartak Praga, Womusiara Braca Bako, Sporting CP, Etwatane Mieno, Emma Club and Didi Roku, Womusiara Braca Bako, when you know matches Ahudu Etoja, Europa League Media Honsemo, and so Etimia Tuja, West Ham United, led by David Moyes, Womoto Atane Bako, Emma Club and Didi Olympiacos, Womo Enso and Timi and Sierra Braca, where matches Ahudua, Etoja, Europa League, and Europa Conference League Numa, Yet the Fistes, Nania Honsem, Etimia Tuja, Jem Natchez Yanko in Samahudua, a free clubs Nakatia, Bananis International Break, Nanchana Apostle, Meno Casako Pima, 3 Lions of England, led by Gary Southgate, ne squad Nanya Babonte, goalkeepers near Sam John Stones,
watimi aboram Jordan Pickford wono enso atimi aba Abranti and didi Aaron Ramsdale wono enso atimi abora squad ma we 3 goalkeepers papa ne didi Gary Southgate wori Aaron Natchez international break no watimi dia kokon koden na bibia atimi aya kama defenders no Abranti and didi Livico Chelsea Luis Dunk watimi abora Maguire from Crystal Palace Abranti and didi Harry Maguire from Manchester United Fikayo Tomori AC Milan Abranti and didi Kieran Trippier Newcastle and Kali Walker Manchester City we ya Mantia Makuma Quincy defenders omutimi ram Natchez omakopo ejuma ediama the 3 Lions of England defense wo ukopema Melforders no ye were Trent Alexander-Arnold Abranti and didi Jude Bellingham Conor Gallagher Abranti and didi Jordan Henderson Calvin Phillips and Abranti and didi and so the Declan Rice we and Melforders omo and so timero attackers no ye were Jeremy Bowen of West Ham United Abranti and didi Phil Foden Man City Jack Grealish Man City Abranti and didi Harry Kane Bayern Munich James Maddison Tottenham Marcus Rashford Manchester United Bukayo Saka Arsenal Oli Watkins Aston Villa and Abranti and didi Callum Wilson we and attackers papa no enso etimi etiaram na watimi akobo eduma na memfa nkopema o me and de France winim so okopema Paris Saint-Germain o Abranti and din Edi Zaire Emery boy no de Urban say ne wanya first call up our French national team na after sa Abranti nya first call up no wo koduru ye ni teammates no wo mo etimi celebrate ni ever say the celebration no esimi akoso join show na was Sompa 90.7 Sompa TV on YouTube. Eno Abranti and din Edi Zaire Emery wonim say nyame ya dom na chese ne omo ya ne din friend omo match e baso no boy ne boy just a minute krana wabe the most youngest player in the history of France wono enso etimi making it derby Edi ama alele bro of France omo national team na eno akoy later sa eba na onim say nche ne beto twa say Liverpool omo Abranti and din Edi Luis Diaz boy no ade say ni pa bonifo bi etimi kidnap ne papa later sa ebo body ban na no pan say no ade say pan after 12 days of kidnapping no yetimi release panimpa ne din Edi Luis Manuel Diaz Lucho yetimi release na ene yetimi jana Abranti no after say release no yetimi bomotin e ma boy no enso etimi kes na Luis Diaz wo danyame ase say so far mpa yetimi release ne papa ama bibia etimi ayekama na panimpa ne release no ho ape e na cheso bomotin adwane asofo odwane show na Sompa 90.7 FM bo say papa ne tin Eli Luis Manuel Lucho yetimi release no ne asofo mie no minim se mpa bo no kwaje ne mountains dia mintimi nkire eno enso bibia enso etimi kama edi ma panimpa na odwane show na Sompa bo say panimpa no wono enso ne asofo mienu gina hono ma utim sa mpamfo nyina timi akoso kama bibia ekon kanti so far Abranti and didi Luis Diaz yetimi release ne papa ama bibia enso atimi aye kama na okopema o Madrid latest epa wonim se nche ne beto just Eduardo Camavinga Rodrigo de Go samrante we nyina no yetimi abomoden a extend o contract latest one no Abranti and din enso de Federico Valverde Uruguayan international boy no wono enso atimi renew 6 years contract and wetimi asan till 2029 no Abranti and didi Federico Valverde wetimi atena ho boeduma ama bibia timi aye kama boy ne buyout clause currently so opa Abranti and didi Federico Valverde we no negotiations bia nim o de obomode na Drew Spain na wa bomode na wa tax office okwa wo si £1 billion kusu na o de akọ okwa wo nsabeka Federico Valverde na bibia timi aye kama eno aye latest epa na onim say ne club and din aye Madrid wo mu game amene aye club and din Braga boy ni awe UEFA Champions League no Gerard Piqué Bernabeu panyimpa no kokika nsembe wo se Madrid omo aye ne Champions League trophies ahodo be 14 no margin wo se majority na especially the last four no was here lack no and up in pan din the Don Carlo Ancelotti one so after the game the press conference I say with me responded Emma Abranti and did Gerard Piqué en las que dice que la última Champions que ganó el Real Madrid fue un milagro y que nadie la recordará. ¿Qué le parece a usted? Bueno, Piqué vive en su mundo, que no es el mundo del madrilismo. Le puedo asegurar a Piqué que no hay ni un madridista que se puede olvidar la número 14. No hay ni uno. Entonces, estará una Champions que se recordará por vida. And no air respond up in pan din the Don Carlo Ancelotti na me born tough was Gerard Piqué when him the oka was a football no bia our time and the moment eba now moment bana se utimi take here and no no adwuma no betimi asi e the amount and into moment amara one take na Madrid diaba na we take here wintimi nka say lack nkwa na boa Madrid na mum se chances ne ben no mu botugu ya and kanya de so betimi agege sa trophies no and no air response papa the thing and so the Don Carlo Ancelotti wetimi edija na mama and didi Rafaela Pimenta agent de ma Abranti and didi Ellen Brantal
Haaland nanu game etimi call so ewo Santiago Bernabeu no na maame no enso ewo ho na eno ne ekobisa maame ali didi Rafaela Pimenta se maame na okra no de Haaland eba Madrid ana maame ne se yemfanto jo so no Manchester City game against Madrid no kra no Santiago Bernabeu be hwe sa game no bi eno nti oba Santiago Bernabeu a eno enkyere se nei no wo de Abrante and de Haaland na eba ne mum obehwe ne game wo so oba ne nyon nkwa ne pa ye wo so ne panyimpa ne didi Estambian Janeiro wono etimi ba bi saso na Maxwell former Paris Saint-Germain omu player no wo mu nyina etimi ba bia wodwani show na wo Sompa 90.7 FM on Facebook a wo bo sampa wo ne mpanyimfo ne mienu ena ayi mfonyi kama he maame ne ho efe papa ampa utim se de dempa we na de brother Philip Penny bia utim sampa kama papa enso de ba na ampa maame no enso etimi di nchemu be na kopiem o Crystal Palace a Nigerian born stroke England international Branty and the Eze Ebereche boy no de eba se Crystal Palace mpanyimfo anya take decision say by the next 10 days on betimi extend the boy in contract the meeting say ne club and the Manchester City woman ya brace on betimi obo room na Branty and the Eze Ebereche wo matimi akofa boy no na chesen ka boy na timi aba na mom diamete and say ne Crystal Palace mpanyimfo ani abre so on betimi extend the contract nya de so on beja boy no enso etimi amana kwa no ye latest eba na no pen na Ghana nya Branty and the Thomas Tay Partey the Eban said Thomas Tay Partey for the rest of 2023 Partey ntimi mobile PM emfama Arsenal Bobo Kuno and a latest update a free boy no enso camp epa ye gina so eri ababonten and nano paint ye nyina so na yemfama no nsem no ensin sam no dos ne mum ye brenti yemfansi nyame adoma de akatwe no ebripam ye besan enso agiaba na bibia timi aye kan no pan no apomdi no enkoye French ni beka sese na pa enkoye eba no se ha dwen bomodenfo ani kirem obo herbal center makato so obo ada Roma Dr. obo ada Roma and a nupa na badwa so na obo modi aso na akopia mfidie kokudam e na obo herbal center Nkoranza krodwam ya no okwa ye de ehwe no apomje no enso atimi agina brand into de na hepatitis A B C D diabetes infertility typhoid fever sexually transmitted diseases kidney infections ahodo nyina no e obo herbal center e na odo wani etre na bibia atimi ayekama na adoba ko obo dia bebom Dr. obo ada Roma aba e odin herbal bitters he ado we adwuma ebo no ese wani ensase ya ka kiro be ma okwa kudonso no aye fia we bom modi na de fama amene ba bia ayeso de takredu na so me ha adwen bomodin infections adaroma na aba ne sa ko na kope odin herbal bitters ni bia no e na beboa na bibia timi ayekama odin herbal capsules no so wodwa so ko na kwaji bi be ma wo be wurawura ye be bom mrane papa oba wakosu akuma na bribia na nsu boni nkan boni enso edi akiri ni nyina no onsaka bia beboa na bibia no enso atimi ayekama eno achi wode obo ginger bitters no eno enso atimi aba eno nti we no obomodin amia bi umia e beboa no pai wonum beto so wode wani bechem obo anya suro wo besan kwan na bibia atimi ayekama enso atimi ajamantia no pai ko na kope odin herbal bitters no ene ede odin ginger bitters ni bi na bobo na bibia entimi anya kama emfama na no pai ni nyina no obo herbal center Daroma ena atimi abadwa so Nkoranza obehu obo herbal center etwa kwan e wa adehyeman after gas filling station e chope ena obehu panyimpai no atimi aboa na wapom de no atimi agina brand Fred Dr. Obo na munni sawoso 0249 761 506 0249 706 508 rather na bibia enye kama emfama na no pay last chance travel and to obetu kwan akwanto no de obeko na akira asem afa obewi achi na afa ode da manfo mantua e ba ne se ha dwen eno ntia no pay last chance travel and to ena oni omu edin sawoso na yetimi abo na bibia no enso etimi aye kama Germany Belgium Denmark France Italy Spain Netherlands ni nyina ye boa no akwa kopiem asomdwem na bibia no enso etimi aye kama ere ama South Korea ena opesa ko Mexico Brazil Cuba US ni nyina no last chance travel and to makato said my last chance dance from other travel and tour agencies no one say ne uko we need birth set we need passport ni nyina ye gina so eboa assist e ma ye bi ni afa so a process visa no e dia ma no na bunu ni beka se umpe ye na ope mme ne wo pe ko na last chance emwa na bibia no entimi enye kama emfama enano pay kuma se ye obo krom Johnson ye ne Church of Christ ason dan no ene di edimhwe sa so na eye enkran wo behu ye kira kwan e atimota kisima ye okofme plaza ne mu ha ene ebutu a ye bo ejuma ko na ye mo na bibia no entimi enye kama enquiries bia opese ye no o frɛ 0543 56 5968 0543 56 5968 na bibia enye kama emfa ema enano pa Grace Girls Medical Supplies wo mutayeti ene atena se de nsem no enso eba makacho se na apomdi ne begina brania Grace Girls Medical Supplies and I do any first aid box no ye boa na set me akabe Nicola family no munya bi na mo disi fie boa abofra free school boss da metimi yama ntempa no waso ano na chesankofo ye ne bia anso antimi amma ene ye plasters ahodo cotton wood won say kabi surgical mask ni nyina no won say timi akabi stethoscope no won sabe kabi na bibia timi aye kama ene mo amukọ nursing training mo amuso mo kwa ye senior high school no makoye science no mo nkọ na mo kwaje practical items ne bi Grace Girls Medical Supplies na no pay na bibia antimi enye kama ye na nanom ne ya papa no ma mumfie na
ebekọ edimu na chese blood pressure ham no osemo mra na mo blood pressure monitor ni bi abribia no wo be monitor blood pressure no na pomdi no atimi atina bra ni sanse nkwan ede pa eno ntitwa na mo na chese agenkwan wada na ni nyame mfa nsi adwodwo bia no enso antimi amam eno ntifo adi chirem Grace Girls Medical Supplies in Nkoranza wona Star International School no ene di animhwe saso na betimi afre panyimpa no 020 070 5528 020 070 5528 bomodi afre na bibia atimi aye kama ediama na no pay enso ewo honom eno ntisha no sister Akos ene sister Akos ni PSA birthday ai me producer yaw wofase ni di say adepa ene adepa birthday nti adepa ba bia wo bia nyame hyaw na onye okese me sister Akos saso na me producer yaw champion producer no ni wofase ni mpo pa nyenchen kra na ye ne birthday adepa ba bia wo bia no nyame hyaw na onye okese yaw na adepa okos school 90.7 FM. Grace Sapon, okay. Enti adepa okos school Grace Sapon preparatory eno nti no nyame hyaw na onye okese na saada we abribia no enye enkaida na enhira emra na bibia enso entimi enye kama entimi emfa emma nti adepa ba bia obia no happy birthday enko emfa ma sorry na brother Philip ya watcher no waba betina na super money so no na pay or tena media ma legend or wa hina champo na ba bia obia no pay good morning na omra metina na omebo adwuma oto no na ni wa yeboko sa feel the magic. Opisili numpo ene kumino Alala Construction esi adan eton fofofo Alala Construction and Training Center pese obia nyansa no dwumanti ose pickle form ewon Nkoranza Acha FM Fabia FM Dero FM ena Sompa FM Edra Naje FM Tachimai Asta FM anase main office ewon Nkoranza Nation Junction hwa anase no wo Fabia FM opposite Alala Construction and Training Center ede ne ho abo MVTI enunti ensura
akyiri technical students a moya building and construction plumbing anase tiling no ubetumi abaye attachment ewo Alala Construction and Training Center yeton plumbing materials to say WC taps basin pipes inches bia ene de akeka for Alala Construction ewo 0540379381 ana 0249591700 ana so say 0246702306 Alala Construction and Training Center se ubesi udan no a freye na yensi enwie ne prekomao. Hey, Ataje, yate dene, eradi dawase, masters, moye aluminium and a glass and wojumano. Se said ye come one G, if we said G&G Enterprise, ababe PM ewon Nkoranza, wo di juma sopa. Ne body say aluminium profiles and now glass and the one candia pa dia. G&G Enterprise, edia husane abreye. A candia ni bine window locks, window robbers, center locks, net robbers, 40 corners, 40 round corners, a local pulse of all colors. Open windows, doors, showcase one candy so many G&G Enterprise. Glasses are good now, blue and plain now. Our G&G Enterprise. Now I'm paying up at the end. Me come from out. So on Nkoranza North and Asa South. Busunya, Don Kwanta, Akumsa Dumase, Sechla Dumase, Agira, Atebobo, Kwame down so. And in Kureke and Weshiana. Order for and Kobe Bia and Koto glass, aluminium, and one candy bia. Set your price in it here. I won't cry. Kumase, any baby bia Kotono, Chana to ha. Na Nkoranza sono ya wa sise yes ronko emma wona otono dodo G&G Enterprise I want Nkoranza Kasajan new market kwine so ben Dr. Jesus sano ni amo great agrono e wo dan baakum say afrefra ubetimi afre 0243344280 ana 0247773324 G&G Enterprise maba ama yekoma dweye. Grace Girls Medical Suppliers no kwase mobe don Nkoranza man eni nkura hodo atwa mu ahia nyina ni senti ni se wiase yesua kra yesua yiyare na Grace Girls Medical Suppliers muna maye sabi kokromoti a yetumi sam homopolda na makofa be fomfidi hodo a yede hwehwe nipadua ni mu etu yare ase free abrabom mekire fidi hodo a ebo yen we dada setenem emo ye pomidin no egira brane apomidin so ye adwuma ko nkura bata hodo modern roma mesi bibia kire mu anyado de meka ne se Grace Girls Medical Suppliers waba or face aid niema wodo ni nyina bi ebi te se first aid kit plasters cotton wool mesi enfidia wodo edi akotene e wa yare se dwuma mu ne die ubenya ni nyina bi o Grace Girls Medical Suppliers surgical mask stethoscope oxygen mask eye chart scales blood pressure monitor pregnancy testing kit thermometer resuscitator bandage dropping bottle cane crutch antiseptic ene niema wodo pi abusu se tam Grace Girls Medical Suppliers e kira kwan won Nkoranza edra kwan no so Honesta International School ne die ni mhwe bibia ni afra homatrofoi 0200705528 ana 0245372919 Grace Girls Medical Suppliers apomudin ho niam de wofun na wafom kwan amamre Empenni se owura fi ukrom hina ben a wojira wadwa base e na mamre so yantoto nase na masuzi 2015 amamre fie se ya mamre ne amane no onhwe mane nsei enu nti masuzi 2015 amamre fie ya mamre dwumadi a wato ne din se tete obi kan tete obi kire na we ni de di kan kra dwumadi bi se e bekoso wo bona poema ntami mu wo ya ban ya wadi mfinhia no enso kosi dumiedu me kire 7 to 12 na woju hudi se wobetumi aka winsem ana wasokoto krom e de akatwene amana kasa me kire drum language wonso betumi atoto nyom ana ya mamre nyom ni bia akamfo din ene ne nkyerase ene ya mamre ho ade a wonim bia wonso de ya bebuo utumi bube ma akokofru bropata ebre no ani so beba bebube no ede ade akyede wonso nim kwan ya yefa so siesie ye ho wa mamre kwan so ede dwene so a ta kan sie menyu ho mfrim akyede da tete obi ka tete obi kire dwumadi yi so ju obedi nkunim ni benya 5000 Ghana cedis ene akyede pi ye beto so mienu nso benya 3000 Ghana cedis na de obeto so miensa no eye 2000 Ghana cedis ye beto so 9 no 1500 Ghana cedis. Your better so numbenya 1000 Ghana cedis. And a woman or macan so, Womubenya Chadi, Eddie free a boa fontaine, and into a bad tiny ashefo, Monsori Wake, Namokofa forms, and Mamano. So what is Simana, Obenya forms Libya to a radio link, Akina Radio, and Kransanso, Dero FM, Fabia FM, Sompa FM, Echa FM, Ne Planet 7 TV, King Tampo, Adas FM, Ninkomode FM, Atebunso, Atobu FM, Yaji, Obenya Bio, Okema FM, Forms
forms ne be wo montin so 25th October the akozi 25th November inti abatan ne ahwefo muntutu mrika nkomia ya mebobo so yi na mokwaje forms ne bi ema moma no na boa ema wo monsroma na pie dwumadi e chichai for ne Bono East Regional House of Chiefs Ghana Education Service Bono East afa Bono East Social Welfare se wo pe dwumadi mu nkyeremu a number say this way 0244-165-083 ne 0552-531-491 ana 0246-344-327 se we adwumakuo ana ankrankre na opese obeso tete obi ka tete obi kira mamre dwumadi ase a obetumi afre number say this way 0207-055-988 ne 0247-997716 Masuzi 2015 amamre fie tete obi ka tete obi kire Utia Sompa 90.7 FM. Sompa and Market Yapa.
Yeah, you don't want to be too much vocal. Na yenga so sister we dia o jena dia say masa nipa bibini. But say say obi do ka umuna ye de ma wo sra ye de ma. It depends on strategy. Sometimes we say umuna na oje. I'm telling you the truth. We don't know ma come do almost say bono na yire ne ma didi ami. Huh? And they say the audio dimpa de nya de say. If you read to fear you no ma be go abonto cause me head more Sompa. Is that the point you are making? Sir. I no pay ya duro bu ho na so obo me head more Sompa. Say Sompa din e come pa. Brand no so so. Sir. Tu duro bu ho so obo ma ba. I can tell you the food so mami. But obi su dim di dimpa di o. Oh, chamai. Obo ali di papa do. Ye na nanom time no nya na Ghana. Ene. Oh, Charlie. Sebi skani be no ho so obi boni di mbone da. Tell me. E yo skafo e bo mu di mbone. Bo bi kire me. Me dia mani ti ye me hu bi da. Wo hu skani e boni di mbone da. Ei. Chamai. Ye adwuma na peska gu onum na hwe oyire no ma na hwe wabusua. Se dimpa. Na adwuma wo ye kura se woni dimpa wana ba mu adwuma ye. Wana de ne ma ba ma. Me ka kire o say, me nkase ko bokro no, me nkase ko twitu. Me nkase sebi koku nipa. That is not the point I'm making. But ye bibifo no, ye nipa bi to stand say nipa no nim say let's assume say bi of apam de meka. When him so de meka pa, o ko scan wo on fam mouth da unless you use some aggressive on him or her. One nya aggressive and one nya hu fin kakra. Yes, at long last in the began so bra we cry me ninja say obetima yes how. But the nipa no mom dey ye we prompt man we yes no, they will not look at that place. Na nipa san ko dwini din wan ko o do obekipu sika. Correct. Obekipu say only din pantia. O ahonya no, there be o sika no. But always only din pantia o so okipu sika. Senior, enu nti na make catch say ye adwuma. Me point am making no. Because excuse me to say you mpanyimfo bebre organ han so be na adwuma be you ntua oka. Eno dia me wo a lot of examples. Yan ka say adwuma ya ye wo ba bi wo hɔ a efie bi wo kom ko ye adwuma wo ye bia. Dr. Blessed Babi obi anyame nhyira na no pai. Cause enuru 30th na alert na su. Manager boje bo Babi obi anyame nhyira wo. Enu bi ne ye ka say dimpa. But to the point say me ka samba. Onu dimpa no owo means odi yo. Enya na mti amesi nyame nhyira no Babi obi. Correct. Now if you say Babi fide dem, wa fide dem, imagine. Brother Philip. Me pese me bodi. Ba no oni ahunya. Correct. Papa. Enso so ne di pa yin no so so boni di boni. Ada pusu ye hu adwom no. O man dua o no say man. Enti atoda masa. Sebi ni patuntum. Na o yin so wa ahunya nti na no osise mu no. Senka no odwi di papa ho a. Obi odwi di papa ho a. Bosia kro bobo kro ahese mo betimi asoba. Nti na me ka kro say ye ne ye krom ha no. Ye Ghana ha na ye wo no. O mu pe dimpa. Ena mo obi na ada o se dimpa so yesi ahunya. Dimpa yesi ahunya no ejina kwa ya wo first wanya. Hu za de bia ye on the positive aspect and the negative aspect. Ye wo ahunya bi wa sebi wakoji obi nkwa free nsam. Waka moja egu. Ana se sebi o watwitu asi obi so e wo nkwanti aye ma me mo koye agikwan so yi ene ade. Fine, eno de meka say enye. But to the level say o wa ahunya nti me ye adwuma osan wo din ye kokoto betima fa akira kotua bribe. Brother Philip tell me point am making us you. Obetima fa akira kotua bribe nti no e wo se tintina wo sisi me. Tama eno de me hu fia kire wo. Sir. What me say one ka say fi that you pursue your who adwuma. What happening? 6 months. So the question was that sad time the next can we. Brother Philip. Enti mo bi na da. Masa wo yire no ma kom di omo. Anti afia boachi akua boachi watu we ba kama so no ni ne si ahwe ne de na ko school awie na makwaje ne se me koye ne ho ade me de na ba betina fie me wie ye me business am ye nyame ye madom to me nsem kakra me de timi kwaje ne free na busuafo nsem no kwabrane agiska na kenten so onfo ma de ma me onfa ma me kwa ko bra me so me business ni gu brother Philip me question na me bisa no de jina o se me chentan ba ye woni pa bi wo krom ha obewie kura sia twakira akosew wonu wie fa akira odu momo anu no ode ne nsa be hye wanum no o sia fa akira mpanifo so sen kan sa hwe obi anu anya dai ye mpai na pampam chaman ana me ka cho asem ne tietia fie wure tu o de brother Philip teach my dan sisi a woni na nu ya eko ye em say list kra na 200 enti wo de okudura wo si o me na me brother Philip adam ye adwuma formally of agenkwa na me I be mid morning na in sofom a bottle 10-11 wo fa teach me ba bia brother Philip mid morning nti wo de Daniel Fanche wo de odura akokasa
Odi oduru teach my joma baby anamfo ewe costo Yesu dia costo mo odi okoduru hon ma na waka chim so Yesu dia brother Philip na ba nti akokọ ne sere na me enyi box ba akoma na mfa nko hye me yire fridge na yenni odi enyi scan to ai se dimpa ana dimpa right amen out there ka odi Sompa FM 90.7 megahertz na ene yehwe dimpa yesi ahonya eben se ono de dimpa no unya na sa ahonya bi anka nko ba bi ha na ade ya na bomode ana eyi said yes Sebi impreduasa brother Philip sebi ye ma menum enkunafo yo mo ba hayi omo mo twetwe mu din sebi obi aba ho yan roba obi akunipa dabi what is it mami we wo ba yi din ati so mami we ni suban what is it wa hu bi dabi omo ska maybe so correct me that's it omo sase omo mo bank account me nti question na say omo ba ha betro mu din say kunafo no bisa say omo wo ska na brother Philip said there bi me nti ase eno no point be say the tia me say the am ka say since I won't so omo ba ha no ma bi e ya de oba ba enche say omo ni bi with the modi say ya ma wona woni bi ni kunafo ni anya that's what man say but obi also say the akuya can say bi no obi o obi bank account we mo na share doctors no lawyers. I perfectly agree. Me say obi I perfectly agree with you. But one significant thing is that sebi impreduasa. Minim akuya peso push me. Akuya push me pa. Me person ko detail. But brother Philip, with all due respect to all our mothers they are registered. But brother Philip, minim the ma me ne ba 90.7 FM. I'm telling you the truth. Oh, baby baba. Brother Philip. Oh, any ba bi obi on ma o na ni je class ye che bi se kura no be part of it. Me say. Ono no what bibi na eba. Even akuya kura ka chem say the last time we bi no ko no kwa bi command man. Ba ne ma da bi tia. Mama can even show there is your friend is saying woman bi na no de enioma brewa. Woman no so say we kuna fu. Me kura na enioma bi sims na me secret no work commercial ba. Mo enunti na make to say dey wo bi ne de. Who share politician bi a wo. No kana ma akuya so microphone no so ma me na nko ye fa ni se bia honorable Ken Ohene Japan na wo chill baby a wo free enoma ne ma meton a wo di kodru ho no mo a omo na hwe politicians so omo na atete doctors and big men who share businessman bi na wo chill baby a wo free a ma me otontos ma me obakunafo ma me ti enye sa pese kra wo enye sa pese kra eto da yi ase wo ho na kofu say ye no mo nka ho enyo mo hwe no so no ma form ho tenten no ba no mo so ba gi aduane ni bi se san kofu see example in that same way no Sompa chede we no Sompa chede we no obenya obi a she feels like she wants to be part of obeba be fra and so be ko ni feel enkatia no oton ahomache no wasore no wasie nkate ne bia na ye na ado no wasie sika da na account mu no enye sika keto a but omo kwa obekọ bi omo ba ha betru mu din a obeba bi it's all point na me dimpa ye sia hunya akuya isa na be so kire dimpa de dimpa ye dimpa no so akoye se currency foforo ene okwa brochire kura na omo credit card na omo je no ye Friday bi is it credit history or credit worthiness. Yes. What's our bobosia? Na watia. Ema yenya gidie wo mu. Next time we send be bobosia mpo eye higher. Ye hu ne so okay wo track record ne kra no eho te. Eno ye dimpa bi a wa build in terms of that. Inti dimpa kra ye sika fofra ya adwen. Emma so. Me better say ye dimpa ye se honya topic na me say na me ko Bible ni mu ko he ba bi kra. Sa dimpa no ewo. Oh yes, software there me say back in can say Proverbs 22 verse 1. Me ehona me ko hu say dimpa ye se na honya no. Yesu Kristo ba no ni din no dijae. When sit down ono ka wanware po but ni din anwanwade ni din no so ye no enya asam ketwa. Ye boy Yesu din a etu yare wase. Ye boy Yesu din a anwanwasem breki. Eye ni din eye currency eye sika wo mi hu ne sa wa ye confused o sa wo sha asa no asa wo ka fa
asa wo support di mpa yes na ahunya asa wo san so can be say ahunya no so esan ye I'm not in support of that ne say makoye madwuma na mabre na manya misika you can't tell me say di mpa intiti tie say say akoko wa wife and our wife you can say wait oyo wait we obo wo kan wo make example bi wo nim skani bi ebo ni di mbone nso wo ba nipa na bo sa nyesa na nipa ne tie metime ma typical examples bebre ye dia bia wo men na the kind of name they better tag nipa no but yeah nipa no yes they won't talk about that one ba wo konya sa de ndaw trim ni sika na chi nyina na daw trim o sa pa no onye nipa na ntina pan fo so say nipa so ye another world altogether yes and I make sure say brother Philip yes so pusu nunuma and I tell kan it's your business here I say be bold this wudin ya ba kwa man kofo do product ama say kofo e dia na ma me dinye wo ni di pa dia ntina me ni di enya tro azan makwaza brother yes your Friday be police report wo mo mutu kwankwa brochire no e mandatory say obekwa koye police report eno no police CID for no na hweso unya your biometrics na o say uko police station ya fa o fingerprint ni ade into nya your biometrics na o history criminal history bia be yaba yeah so wo kwa brochira ya gisa police report no ai dia dance say oho so wo die sebi won fa oho fole san ne o maboni ni mu san so na ba bi o ha wo koye adwuma ya gi police report wo koye adwuma wo bank you police report wo ho e boka na attachment e boka na national service na okoye but ye be give police report ye me be so sika wo bank account mu ni aka say okay assume so we sika wo ne bank mu dada nti oba ye adwuma wo Fidelity Bank no me wi aye de ne nka ho they check your good name the good name you have if you do have money you have a lot. Yeah, you Ghana. If you have a good name, you can get more than that. Okay, I'm not deceive you. Don't let someone deceive you. And it's obvious Ghana so yet near my yas no be Akye pushi me. Akye about me the ana besa me and say. And near you hui. Oko kan akofa Bible quotation ya akofa no nya asem keto akakra na de abeto wo si edin papa eyesin ahonya chire mu a say yesin gold ne silver mpo ade na no odi o but ne ya so dem kra no se usika sem konkan ya position kra wonya wo even though wo din pa o ye woni pa bia ye nyina ye kwa ka elder ye hu se papa we o qualify eso bia ne nsem wo bi no ne ya dodge de akoma ne ye kra read Bible 90.7 FM Ghana obeka di mpa mo Ghana se won kita di mpa adwuma we wonim se nka wonya mu ma obi na recommend o de no gina so recommend o se se adwuma na kwa recommendation nipa na meka se ma me scale wo bank mu o silver o gold you have the money na kwa o yesu na nkono wo ahonya ke nka ko be bia nko bia recommend no wa be good name tinidi nya kra o be ye ne de di mpa ititie di mpa na kita wo no ene bie ko na meka say eye currency bi a ya adwen ema so based on good name na wanya no so what to nsa frɛ obi so mebo with a project scra obeba o asuma cd onsisi mi asuma cd onye me bone obetimi aba ene oba ye adwuma ma fa so e be free maba no enya fa so keto a asuma cd onye dan onsisi mi which means nipa no be no peden right now people are looking for Christians to work with. Unim de ntia yesu say we Christopher there or money da ho a Christopher there say a Bible no mo disunti that means say omo ye discipline omo ye strict that means say oh we sika no kron fa bi nhye ni bottom they are looking for Christians to work with because of some perception say and make us say say oye Christo ni a ene mi bia madwuma me wasa mindset ni say okay say nipa no oye Christo ni dia obedi no krama me so ye Christo ni dia pepepe yo no de beba adwuma ni mu intiti no Christo tie o da mama ka wasa me bodia be so say enkeni na be ye Christo former pa ohun enka the world will be a better place. Enkeni na de yesi ejidi no ene ebeto aso ejidi sa enkanioma be samaye nanso nanso enioma asesa trust am ne ti of say edimpa yesene honya nti bia
woyɛ sika ho adwuma unya sika na enka wope unya yanka de zeros ne ones ne kakra beka ho na won so atimi atemfa so no e de afresh na de mfa so na kogu botom na so se wudin no ɛho timomu a enka ye dachi biko bia we small opportunity anipa ne de ama wo abuse na what show so benya bigger opportunity and said okay bible no to me for ne menye sadia nansen na waywardness aba nansen na nkofo bebre amane iti na amasa ne bonesem no ekoso na so hwe ne din pa ohun din pa na ekita no etimi bi apono akese de mam I chain yes ene yes what say me papa din pa na me didi ho till date 90.7 but ye can you obu osesi awo yo we free mo obi dia hunya ba akwa obesu mu ato atwene he's not alive I come from a middle class family yes minim me ye ni bisa now so de be di ne 3 times a day dear amana so me nu bi so de menya baby anka opa hunya anka ba na anka ye 3 times opa hunya anka ye 3 times me papa free and so ni din pa ai said de na oje nipa said de na just say me said me trauma o ti ase no ye nipa say enam sa enuoma wo ye na ni nipa ya wo ye eso aba pa na otwa ni nyina oh yes ye wo nipa bi wo abo mo pa aku ya wo yi o mani ada ye nyina fam da de be si bia ye oh yes unim se emo na eba ma akwam no ho eye ni gie wo no wo ni age ho enya ne sa nipa mo nam so tupan nipa no so achiro made na Yesu Kristo na waje ni din pa wa asasi so kra no wo sai ade no emu ahe ne san beda na so ina se din papa wo pedi o emu ba ko pena ba ye wana ka kire o enso bo nsam ida bi onko koda se emu ahe ne san beda na se that should tell you say empo ba ko pena obesan da na chia beda wase no ho eye enough eye me de pass e dis ankomo me say dance na of apom so de omunim dia omo no e ba no chese necessarily they should support what I'm saying oh yes I understand but open discussion yes Matthias me say be di nkomo no we no na ya adwemo bi obi tifia we di nkomo no achi o ka the bible mu o ka na sare o ke kamo me say na so dem mpa wo kan so obi wa honya na so wo din ne ase ko gina elections wa so dem na akua ye be wie wunya o ye bewie wunya enne aso dem kra bebesu mu ato atwene ye ne de yes mpacho pi bo mia sebi since obedi president any before president what no ho asem bone da se bia wako yubia se bi kumpa wadi obi dem what be da dabi na no ye to abayi woko constituencies ni bia skasa na de ko ene de me nimu oh no you are the politics masa ye cry ye news but e be 300 400 Ghana cedis and dey omo de kan but say be ba obi in paboni ni ana but unim say oh brother Philip me pacho going into elections there ya will assess them on some character traits in the first so you only be on man unim Kwame Piani public knowledge Kwame Piani you be a economist he has money one time you know also be the president you call the records you know akwa the prison here expansion no when you never because Dina what movie no o sika or resources and go be the president but you never him because oguni Dina movie nti ye ko ni se ye ko elections no kra na nipa on be gina bia no o musika o de be nyina no we still assess them by their 90.7 point na we bodo no ho what them say at the long run no ye mom na be san haye si egina nipa ni sika no wo no so na ye gene eto aba ne mana a time will come ya kwan na wo so wo ye no wanya kwan no because oni mu say odini sika na be san be dada ye because one you are the one thinking that it's not I don't know I know this good because of sanyo man and America say Ghana that's what be away because he care was a politician ne ba nke man you may transparent na nko ba wo de be investment and wo de be impuntu mama youth ni nya bi na wonyi se ya just say preach the fire say ahunya enu ntina make cho wanya wakwa fe wani ade meba say ye tikromfo brother Philip me fa yes na me ton de ma akua ye ba ne ye betim ye hu se wona de na nyame dia akua so oto ye no wato akronde omo tie ni enu nyina wo sa na Ghana mra ne yes enti se ba no sa eni ni pod so cheska no eni ya ye gino ye nyina no sebe duka daya
No, man, that's it. Near to 1 year. Now, no, that's impious. US for Germany for the best practice. But yeah, you come Ghana had here. There is no way. Else, you uploaded that. Campaign. Our disike be propon no onim se sika didi wa adwem into the sika ne be ma na ennepa na our the battle yes that is good on the battle didi etimi ya kwa sori no mu preach yes enyu tie onim se sika ne didi wa adwem inti dwana wa hya ase no wanto so krampo a obre wi sika na uri be fi se dwana wanto aso no na wato ama no esane se wo ma sika no edi wanimu nti ennioma bia e wo senka wo teki meaningful decisions e wo ho se adi manimu adi of apamanimu enyo of apam friends on first camera what one are the abasagina and make us at the end of the day no e be ye disadvantage and it is a nipa ne ba no wa kire ne say nipa ne de Ghana ha de nipa ne ba na wo wa kire ne say there be what dia wo hwehwe there is no way say nipa be ya Ghana ha opesa obako school opesa obako school opesa oba enya adwuma papa ye opesa osori anapa koko 1 cedi so ne wabusua wo ka kire ne say sa anuoma we anse say 1 cedi nim onim se sika na openti abato obre no nso onya nuoma kama seba ya beto koko 1 cedi obesan de sika abra wo di a asan refi oh yes ana permit news me fidie da hoda bia Sompa de market to apa ma ye na of apam so mra yes James Jachi question e den ko Canada then you didn't full plane den ko correct na le ni weak point okay you okay we discuss ya den ko over ma me dimpa yes ya hunya generally is dimpa yes ya hunya generally 90.7 me ba cha mo of apam na do so hello over yanko over general dimpa yes ya hunya mo akuya say a weak point na wa kan kire no me be mo year point no dey afi ne month point me yatiefo nyina mo de bia me ka se mfidie no dɔɔso nanso ya na wo mo pɛ de ye papa nti Sompa na wo mo fa anopa akuya ho ofe no nso ye different kra nti nanka waso obo na baso ansa na na twetwe kra brother dimpa eyese na ahonya oye nokre ne mo me Bible mu ewo tworo dimpa eyese na ahonya ofa mebusem ewa apam dadanum etire ye do numienu ne nyi mu ba kon kwa obeka kire wo se dimpa eyese na ahonya afi ofa Ecclesiastes wala Ecclesiastes you aka no mate ofa no nso a obeka kire wo se dimpa eye hwankura sene srade hwema pete enti wobebo bonsam ne nyina so de akire wo nanso sansem a wo boso yi eni my first copy book mu sa na he e Bible mu okay na Bible no nso a wo hu se da ho no kofinim dinum ampadunim ye nti se wo ka dimpa yes na ahonya nokre sa din no Yesu abeje sa din no na Yesu babeje ye no bra na Kristo nam no wo hia papa bi e frɛ ne Nicodemus papa no ye defo papa ahonya de no wo bi na obusa ne se wonye den ni wonya dankwa asema o kan ne se onkoton na japade nyina mfa mahiafo saa de na ye den ya na hunya wanya wonfa nkonko mahiafo wonfa nkonko mahiafo ansana watia be dinachi wonderful skani no osi ana mpa what you say sabre no na ba kun ya omode ne koto prison ewie ya wo mu ja no na yekun Yesu baraba na baraba wo ho sabre no na baraba wo ho ye ntunufo so won sesani su ne ban na wo meye ni papa nanso odi bone kura ye che no de ne koto na dua fie no di no aye papa no a na Yesu penti no wo de be chenji ema papa we de nka onye bone nso wo mu kun no bonim we de wonim adwama mo enso ye de adwama hye no we de ayaka akoromfo a won ka ho enso ne wo mu ne didie nti ye fa so ekum no ho no de nya din na aburu din nyina so se de akua boss no sa din no mu
ɛna wɔsoro asase so na asase ase nkotodwe nyina nkoto na se wonya fa kwan a ye fa so na ye pesika as God it na ha won kan je se din meska din meska din no ɛno ne Yesu die no Yesu din no sa na sofo wo gina pulpit no so no ɛnei o ma ba asɔre kama enkura ka ho yenye ne ni mankura na topic na sesa de nyame kaaye no senke ne ye beye no enkura ba asɔre mo nti no yen ni mankura no na awia ka che se bo bati afode na nyame afaso atimi agye wo mo afiri owuyade bim sabre no enkura nan se de maestro ekan bi sidi aduanan mbacho ye den a yaka asempa na wie no na ya kyerɛkyerɛ mu akyerɛ no yewie pɛ ne de ayo wa ba besi ho ya de na omo ba beje ya hunya enti din ne de eye nanso ye ni din brother Philip ye ni mpa chewo ahonya no wo se dimpa eye se na ahonya na me se ammo eye chance ka okọ eye chen ko obre eye chen silver diamond dimpa yesen no na sa dimpa no me se Yesu agye waje awie didi aka bia de ni aka ahonya na ese ye pene ye de hwe ye ho na wo de light bill ka na VR for ababe you are me did Mr Dimpa no no mojai David sa udin ye Dimpa pa kotua oka esan so de ka atua na so taku motoro na sa hanu class wan ntua wo light bill na so kra de mo ne na sa uni ahunya ba bia na mbia na ye didi wachi yesuma se na ebetena ofie light bill ampa ebeba mu so ampa ebeba mu ne ye de unam ye betimi adi wo hu adanse untua light bill unya kwotena won so ye bo mpa ye se untua ampa bo nsa abam ne di mo ne ya mo waje no na me bunu pa o na me bunu pa sakasa no na ye me obi ka bi kire me brother Philip sakasa ye ofa papa brother Philip dim papa ne de ye dim papa ne ye na so wunti me ko abra ho nyanka brother Philip so obi mmeki sa odi watem se bia boa ne kwase akra nke na over ye kan nyina se wo kwa akopɛ bibibia ya na ma se okoto ade kra wo sachia so obenya de papa oh yes wo kotompa wo ahonya no se wo pobi na ya adwuma kra na wo hwɛ nase se we no ye kan isu no ye nhwɛ ha wa nipa bi wo so baka se wo sa ahonya na hia de a e me kum nipa kra nya ahonya dabi na mo nkum say dabi we se no so ye twene libe uti ye twene libe ye twene on nkuma so so di ntua brother Philip kom de no brother Philip me ba hwɛ na obi anche ama no ansi baabi yes me say din no papa ewom no Yesu agye esan say ye bo ni din say wone akromfo ne nam esan say ye bo na senuam kura no woje kromfo nti ye ka akromfo no a say bi o ye ka de na ka ho ne nso wa mokro no waje dia me ko mokro no nya ska nya hwem ko waje ne egu no so waje dia we nya din no waje dabi Yesu agye din pa no nti say din no na wo pese wo bobraba papa udi so wanya agye awie na mpacho *256*3# mame nkomra dia na ade bepe mame nkomra Sompa sika okay ko bi adidi hunya mame hwe na me nkopɛ ne mra na hello good morning pacho udin ni ba bia free mon fix mame na me nipa me nya ni yes na pacho udin ni ba bia free hello me ba cho udini be bia free okay na ena no pay ye sompa chede no sompa sika promo sorry sompa sika promo no yes what di bi no kre pa na untwa sai na udi sai ene fa isi na me ku kwanta ba cho osisu bi o mame untwa sai 5 cities. 5 cities na wonya say. Wonya say unya ucha 5 cities no wonya say.
Wow. Racho bo udini bio ni baby awo ni bio na menti. Udini ni baby awo bio sisu bio mame. Hamza Koforidia. Sompa sika promo no wadi bia no pay ya meboa. Na I say what dia na opesa all this carry here dia na da wakoma so. Ntie bi. Sika no wo bia do akwasa pesa all dey. Hello. Sir. Okay. Why are there? Why are there? I'm me da se pa. Why? Na mo gino chi o mo jibi no kwa do so che ye dia be me da se be. Ya mi shao. Hamza na oti e no aye Kofori dia o se wanya bi wadi Sompa sika promo ni bi. Osu twa bi said of our family to jano simple. Of our phone na say yamo, say Android o, say iPhone o bi abefa bia no. And once we about star 256 star 3 hash. Na won so more Facebook no edda Facebook no edda so live pa okwa abehu say ye ni nyina ho kama nti ye ka nyina ne say bomoden say won so betwa the 5 series 10 series 20 series ye 20,000 Ghana series every day bia you dey free na said your Hamza enya bia o de hwe ne afa mo mgu na chi doso bebuza so de be de kra fa say he una bebusa no sometimes you be gina on ma ho je na de anyway ni nyina enti ososo twa de na menim say wo so obetumi edi ofa for wanu si na me ma Sarah so emrem na ye hwe nti na se Sompa che de ne scanner ska de Hamza si wadi ya ebinum gine enu wodi mboni o wodi papa wo twa bia wodi a waye dai wadi na wo nya sika no a anka ye no aka se ne Sompa che de no me mpa hunya nti madi nti me de ama mo mfa nye na no akua regidi ya no wode 100 cedis bae ewie no kura sika ne nyina esan de wo san twa bro etwa ye kura san tra de odi ye no wahu nti nka opeska aya hunya wahu eno na betimi de akoba bia o se wokoto ade a opede ye papa na okwe nso okwa akoto ya me ebo hu dawuri ye ya wo pe wudi ya chi because unim said ya kan ye papa yes ebetinya abo anti ya yiti ya hwe no eti we ahwe saade no so said e be ya ayi upo bi na ya adwuma kra wo hwem oh yeah said e be ya nkofa nipa boni ni bi ama me ha no de me say wo pedi mpa de say ne wo hu Yesu apato ho nti na sesei obi a ye bibia na se wode ne ho fa ho akua kire se ebinum pe Christians ne wo ma ye adwuma esan se ye ne mo se Yesu ne de baaye no obeye de ye nko a na ode agi dim papa na to ho nti won so pe dim pa na de ho abo no na mmom ye wiase ya ye wo ya tworo no a Ecclesiastes no ene mu Proverbs no eno no ye ka Proverbs wo ha ya mebusem nanso abrafinim febrinim apam na ewom no kura no ye wodada no ne foforo no ene nyame ka se one ne ma apam da apam nanso eno no nso kura no sabio se ahonya nka ho a wontimi sa enti ene tworo no kura ye ka asemi se ye mfa nche ye to na ya de dia ne beto na ne dia ahonya nyina na eto do obaji so onya dan sin enti asa still wo pebi sa and then they so pebi kuro ba do be chense wo fe no din papa no kwan so din no papa yes na ahonya kire se kwan a befa so abepe no fa kwan papa so pe se o fa kwan papa so na onya wo se de o pe ne ho anya ntem ete se akokọ hwe de obutu kosu anya ono ane to ye so wahu nanso sa still yes onya nti yes o pe na onya ti o de nti o ka dimpa yes ahonya nse wo se ne nipa bebre na pe kwan bone so oh yes nanso se o pe ne ye de a ya fa kwan papa so epe na ahonya ne de wontimi nyi mfiri ate asefo asase so se dimpa eyesen no sa na wo gidin oh apam wo ye nipa se enye na se na anu ye nami o ka che so apam de a wo ne nami de minsure akire ya bra betie no bi de short aha de bra betie apam a wo ne nami de minsure akire na so apam na ne nam no so hwi ni ne ho kapre ni ne ho obekasa saa bibia ama sa afutuo pi nanso afutuo bi ne ho a change kakra so ho
wahu nti ahonya de me nyi nto ntwene se dimpa nti ahonya papa yo choose anu ache din papa ndie esan se din no yeni that's it akuya obi di na semaba na na semaba se men kan tell say akuya please use your good name to go and purchase Range Rover Sport 2022 model and tell them it's also a form of currency so you are using it to pay. Oh, forgive me, Benjamin. I was my baby. I come here, Plato. I did. And the main guy, I need to. We obey the idea, Ben. You're saying, yeah, enough for Mr. Cabremi. Cabremi. So I tell you, I know, for Mr. Cabremi, Tobo, and seconds come. Well, Jai, when you be what I say, meaning say, some baby. It was some year me home, na me baby. And Tessa, na say, be new one. When name your form. Odi ahonya papa odi obeya oh ntina ye de etisi for ma ye bibia ye betimi no ye de awede na etwe no ntina sabio ye de ye papa kura ba boko papa na wa sa mawurem brother Philip won say ye ba adwumom ha ye be free ana bia ye kofi brother Philip memi say nipa dodo sen enani mo kroma but sisi a wusi from na bia ye interrogations to know oh brother Philip Otia wo benya one person obeka ho asemboni a wonye ne hwe I'm telling you so me say ba wonya de ekuta ba bia tumi ba ma ye de brother Philip dem person ma tia se ne say ye Ghana ha na de dimpa no mo asemboni bia de ye hiani eno na nchen muti woni adwuma bia ye wo fare na ahefie akromfo bairi ahopani aba be buza se wo ha no wanhu se obia betwam ha ye ba ye bu ya punu ani o na se ye na wo hefie ya to afa ho na se onkraman de wo o ka ben de pen kro bia ma ho mebuza se wanhu se obia ba ha brother Philip who tie Sompa 90.7 FM na ene ya discussing here say dimpa yesin ahonya ene panifo bi chem say ahonya papa de yesin dimpa papa o because we anya bi asema ba right ye guso aye discuss my what my stroke aja pia pam dada ena akua so ba asana da bi unya nko ma me nko Sarah so na Sarah apom to say na me anduma brother Philip aye da nya nko pan sepa ene ye discussing ye dimpa yesin ahonya na manifo say ukra wa ye so na otuwe sa ahonya ni ma ye dini maintain ye fa akra da ye bibia ho ne aye ma mentie wo so adope wo submission yo papa me das anope me de nche ma ye tiefo e do mo atese abilibia betie na o mo kan ye ho na no ye ko ofu kakra ifele mitin wi say tiefo nkwana ma o mo agi ya tu o mo tie ye pa ye do mo ase and I know pay so me ba be ma wanya 12 years. Wow. Inti me say Nyankopon say won hira no. Na na ya Avin okonation. Wanya 12 years. Matthias here. Yeah, was special gift. November bon bia or one special gift. Achede. Ya me hira no pa. Inti me ni gina. Brother. Ahunya. Dimpa yes na ahunya. Hwe. Dimpa yes na ahunya. Asam no. Muodu. Sa ho. Nka to me ni de senka ye. Dimpa yes na awunya bone to me no sa na yesenka ye kan na Bible so o kan asema eye abebuo nti o ka say dimpa yes na awunya me menti ase no eye abebuo na odi bue evi say ono anka say nsanya adwuma ye den enidi nti uye adwuma unya awunya eye ba kwan a obefa so a obenya awunya na dimpa no eden eba to me no say who say me ye madwuma se na ye se me ye me mu obi amfa so na manya mahunya me nya din boni bi anka ho ye din pa na me de ko nti ensam na ye ntia ase na ne ye mire so no unya ho a wawie umfa din pa bra Bible mu Yesu aka asem ko hia obi wo se ma ye bibia nti de na esimi kwan se me ye de wa wie bibia nti de na esimi kwan se me mu asu Nyankopon se kora kwaton wa ho de na fa ma hiafo uwi abedi machi mu adu ma no ebi so ohwe ne ma wanya na obeton na oba bedi machi na obedi ni dimbone nti men kasa bebre no din paye pa evi se wi wo din pa bredu beduru no wo ahunya entimi fa wunuru ho
Sa. Pa. Ene. Nei. Dabi so bi odi pa de ne beduru hin. Oh. South Africa. Say me fa yadwuma wura ye example. Dr. Brezet. Yeah. Oba Nkoranza ha no. Na oni ahunyade. Enso abraba obetena ha oboe dimpa o create ni wo ha no. Say okonani bebre. E na say de ahunyade ayeden aba. Nti wo dimpa etimi di wudru baabi. Say ameti hey say say na menu akua ka no say wo na wutu kwan kra yehwe wo niamam aha wo dimpa wo na se wo wakonya case bi o police ni sa na ema na na obi fi wadwuma kra wo hwe wudimpa wo hwe wuska wo hwe wahunya de ahunya no men ka se ye se wo ni ahunya nti edi na so ye na se nka wo ahunya de anka ehwe din ye be hwe ahunya no nti eni ho edi ye hwe ne ye mfa wudin ne nhye ho ma ho na wonya ahunya wato wa aka na we would feel hey possible if you say master de just say ahunya na obenya say wo fie tu wa me ti say ye me na pa ho me fa say 6 months me fie wura na me kada why baby a me te no e visa me ti fie ho no me ne nti asetena bone nti say me obi a me ye kai na me ye say me ye anka me data wo tina ka so fan han me nya scan tu ya nso wa nan me ka nti ye din pa aha me nua me da ase obi kita ska wo ye bibia anka on ka say me fa me dan han wo nse oni din panti e bia kro han wie no akote fieru na akote se o eni person me so di se nti o bom pa ye se tambe so o kita ska so fa on fa han no nti din pa de to me eye ena ahunya so eye ba o fa kwampa so na wunya eye cha da se pa ene si auto class obi ye na se o din papa na se won hye da ni ahunya sa akra na se o ye na ye ya betu natna na bibia akoso kama metim na atan bibia akoso kama e bi se ahunya no nsem wo mo ahunya nsem obi anya ne ho nso boda Philip wo hu na bonten a wo hu se wo ye we nso na wo ni ahoto ba mi ni hwe mi wodin pa oni abawa otisei abawa otisei eno kra ma me hunhun mu no ni we mi komanim ba do se assembly asi ani e bepe de ono woni hia ni de ade na hye no obi wo ahunya assembly ba da o ka bibi sa sonda mu kra na wo mo pe we aha bedema ni o ska e bi se ye na ye nipa ya ho pa ye pe e bi se ye gba for that nipa na kra na betima yi ska kase nti on deserve kra se ye den ye de ma no e na me bra pam kan no e bi se aso ni hia ska nti na e na ye kwadro ne ama ne bo wo beti so afode anyway nti ye pen yi so yi na dimpa ye den ehia ye by dimpa e ye chen ahunya me kan se dimpa e chen ahunya bone dimpa ye che ahunya bone nti me so me de sara me kan dimpa ye chen ahunya bone ba wunya ahunya o fa kwampa so nya wo ho minim se ba o me so benya dimpa me da o fa papa so nya wo ho ba o me so benya dimpa na obi so mahu obi so dimpa so ni hye waso so da wo a ode awuo anyway na menko me ba so nya wotere mama ne so mrem adase papa se bi ai boko de me adom no so and then I must say man, you guys look gorgeous. Oh, yes. Thank you are looking so fresh. Thank you. Right. Thank you. Edimpa yesi ahunya. Also pam say din Yesu ajewie munya na mompa na munya ahunya ne hem ye hwem hwan ye. Man studio de obo Yesu ro waka ne better debater say I ready kra kwa ndi fedi pam kongo tobi. Na minim eze ba ware ndi fedi pam kwa ase abusua for me din Mr Dimpa na fam baba and na kom dam ase na wako ye de be list amount. Anyway, ye hwe wo so de Dimpa. Yehwe fia ufiri din bepre yehwe fia ufiri ehwe din awo eya nne na yehwe ahunya fine obusia wo sort pon wan na kwa obi adi ene no bi kwa ahunya kura hwe na yimo ahunya kwa na odi oska jai na obewu ntam na de ajapade na ajapade wuni kwa afa sunya niska wuni kwa afa sunya niska ni nyina yehwe na omo pa ahunya ti ono kwa hwe di em ene mede o mehwe adanse yenkwa yo meda etiefo ne ahwefo nyina ase yeah me de pa se yensusu yenya sa akonya wo efidikase so ayede ba ba kire ya adwene dimpa yesna ahunya no menuanom ne me ofa no ma kire omo adwene bebre me nana ka asem bi kire me wo se obofo bi a wotena baby
na obofo na sa do efu okonrem ho kokunam but tena sem na okay wona na me de be yes na raba be si asem ha se di mpa na kwan of us na di no na me de yes na raba me pa try na bofo na fu na wado no obekọ na se abe na waya na ye ka ne se opro obekọ ne ye di abe ifa banchi na ya do we banchi ere emwa na ewo nwrem ankrante nso okwa oyobofo but onkum mua no ubisa aside ntia o se onkum mua no na nkofo ka na papa sumesi de unsum afidie wo wafuom se mo yi se onema wadua o se oja o mo nsu didi eye eti wo ma na papa na yarebo na papa ni wuye papa ni wuye a emwa ne ti se dede bi koso wo kuro ni ma o mo ben hokoti na ese papa na ewa yesu no eho na emwa no nsu di sun ni delay eba aba be sun papa no se wawu no mo nya aduane ni hwan na ebedua eyi ombenya biedi ni dimpa oja ye nti o emwa abesun to mu ye ne eba sa ma ne sore just imagine there be wanya he se wo dimbone se wa anyi dimpa na se wu free ataze fa asase so asabi ye de ensakra tenetene wo so wo poster bo o papa we no we know to say ja no papa we no we know to say there be nya wo ho but me che se wunya dimpa udin papa ka asase so a eye ya papa Nelson Mandela ene nipa dodo ye boni dia nipa dodo se na salute no oni ho enso so ye salute no e de entia dimpa o sorry gina ya wo ji South Africa ni we na woni hwie na woni hwie but okonden ni dimpa oja ne ho nti ene amaman bebre e sorry e salute no just imagine hwe oni ho mesa de ye enso ye man yi mu de Kwame Nkrumah aha yede ne be example sa time no na ska ne mbu gidigidi said ye ne obi ahihwe ska no enso okun ne ho e de ne nkwa to hoje oman ene woni ho enso eboni dimpa busa sese eminu amanstro na nya saade we nyina na ni sikenti ne wonji dimpa na o ka na asema o jai schedule kwa no koji yo wuye o jai otiase na otise obi wo ho ni sika wanya nti na ode atutrasem ene niema bi ba kroma eni se wode ba because of ni sikenti na ncheni ase me ka asem bia na me pese me raise point kuma ase ncheni ase plots bi o mo sisi adan new site ho there's one man bia yeso was kapa obae okuta pipa bi sai eho nyina aye ne dia wato nti ebe ye obi amubu ne dan free because of ni sika o wonti just imagine so betu say obi asini dan ho e ma asem ne kra ba ya nkase program so wa asem penipa just imagine because of the sika nti wakofa tax force for we mumbu o mabubu dan bebre ba se nipa no mo no ebi no wodi mpa o ba do mo dan ebubu aha ko mo ahunya ka we kra nko ba ye fa wasase nye nkoto ye de me cho say because of na hunya o wonti na o pese on fancy si obi o wodi mpa no won hu de me pese me cho wodi medina ka wo ahunya nka si mpa kra ye timi sisi ni sika o wonti obi di mpa o wo sa man na asem na me ken sa nya nchanya so papa ba ko pe no sorry because of say obi anim say ni ositi ene ni di mpa o ene se bi se ni otie papa ya wo ye nti o sorry senko sorry no onye hwe ono so wo atwitwa asem wo nani so anko obi ene ho be fi no what asem na mpesa me chena se wuti society mu na wanji din pa even se me kra menua na ekwa ware wo obi fie na se me busa fie nim na ye hu se o omude omu wo sika but omu suban bi ti se ya da enye wo sika na ade ba be to me ana se menua me mpene yes it's not about your ahunya nko ba bia but wuji dimpa unim se uniska yenka asa ahunya no dimpa ne chese uniska kora na ahunya ne nso chese wode ebuso ahunya na ene den maestro ahunya na ene den opese unya ka usisi adan ansa na wahu se opese unya ka esisi adan ansa na wahu se wade ho ana se de no ne ahunya na amopa akere na ana ana se me a se brother Philip wo yi me mfa ne se wa hunya endorse bebre but utimi koba wunya kakradi wunya udi mpa bi eno ne the best thing nipa ewia se we eno ne the best thing kakra wo benya adi de odi be nyame adwuma sen kwa na nti mo ka na sofo bi gina pulpit ni mo se fariba so na be solid akọ wuni bi o meso wo nsa wo ena menye sure se wuni bi no ameso nsa akọ hye wo dem bompa nyame nti
nanka ye nka Bible ne kutu ade free you. Nyame nti. Ye kwa so dem kra de anka ho de agya. Oh adanse ne wodi. What is ahunya? E ma ko leader. Ye yes da bi. What is ahunya? No, Dr. Blessed that be a juma sent say na your manager boje bo ho. No per se ebia nka we bie na opeso fa no manage na juma so ma no. No atieti na chi asem. So opeso de na juma kese se ne nse nti no atieti na chi asem no. No atieti na se o guy we twetwa asem wo nani so man we onya ska kra ma na ode fa say na ode ya. Ka wo gidi so de juma no be hye ne nsa. Tie exam mesi ugidi sen kode adwuma ne be hye ne nsa wanka se oyege again ne kra de the rest na any se kra ebem enkonfa adwuma ne nhye ne nsa na watimi etu kwan Dr. Blessed ne watimi tu kwan 3 months 4 months no ma hada but onim se nipa na ode adwuma na hye ne nsa no ne nu kredie enti na ode hye ne nsa na nu kredie ne nso didi mpapa eba enti wo ahonya awanya no ahonya ubenya sika ubesi adan eye menka se enye but se me wa me kakra na me di mpa that's all kakra na me kanu doesn't mean say tie wo wahunya no pe wo wahunya no ye broad wo wahunya no pe se wo kile se aden tu ti wi asa Bible sin sanya adwuma ndidi nti doesn't mean say di mpa wo penti wunya adwuma ana na pe se wo kire me ana sa na pe se wo kire me right sana person o kire me enti wo ahunya no person kire se wunya wo ka bi enya mansions bi ansa na ohun se eno na ye ahunya enti sa de ye molding bone wadu me ye molding bone ede na apa che se ye molding bone ewiase uti wiase jadin papa o wiase ansa na wawu akọ Yesu Kristo jadin papa enti na ene ne nyina da tubo ni din ye se himfafo na ekum Yesu ni abo omudin himfafo na ekum Yesu ni abo omudin den we are see the otewa no wajadi papa nti na si di papa yesi ahonya ahonya doesn't mean say wo niema bebre wasisi adan wo sika bebre wo cars bebre nti doesn't mean say wo ahonya enye no me say me kwa amaso mama of apam so mre eye pa na dia adanse e pretty pa wakone na akura na so papa ne ye ya wabu ato ananse sem on se ye yankura no a na wo mo ka kwakwa nanse asem ne nim se kwakwa nanse ni pa o na mo ye nyini wie ne hu se sa nanse aboa on na o nwene ntentan no fictional dimpa yes na ahonya ye musa se ene agidifo emfa hone soma awom wakwa akotomo bag baako yese eye sidi ahenum obaye no odi konku aba beto so watimi asesa nya sidi ahenwotwe mpa cho edimpa na wo pa na ahonya mo bag a oto no 5 million no odi konku atoso ato anya 8 million eye dimpa na wo hwehwe na ahonya edimpa nka afa na 5 million wa chaza busuafo me kofa 5 million na me fro ka ye je me 5 cedis enti me de 5 cedis na to so wonderful ahonya ntira enti ene de ye ntime nka ento sa ahonya no ntwere na ade bia mu na ewom ade bia mu na ewom so kire se ene dimpa ne de ayera kra na Paulo ewo Bible num Paulo amantem so se na dikamfo ye musa se de ne ma Paul amantem o se na dikamfo wo ye adwuma bobra epesika gu ho ansa na ode ba ba ye nyamedwuma no nti ye bekọ Thessalonica wono an de ne ka efa dom ne de wo mo akọ ye kwa ye bedidi sa bre no ma na ntobio nti wode ne sika na be ma wo mo aye aduane ama wo mo di sabio ye namba ma ta kire maso ne kona koma ho nti asempa a okoka no nipa no kono obenya bibie dia obeja de wo ye nyina no waba bedi akire nti na Paul amantem so se na dikamfo kakra na e wo no huntira nye ne dimpa oje ye say ye ka Paul dimpa de a ono ne ma na ye si asuafo bi no mabo no edimpa obia betia agie toss one person for dimpa oh yes ba ahunya obia ne betia agie one toss ahunya that is why I say dimpa is because dimpa dey say everybody can attain that level. Oh, yeah. So but ahunya de obi betia kofa kwan bone so aba benya ya wo hwe kula beka say ya de papa so anda kan nso no wanya nso manya ye womi say oye wie no onya ahunya no wie a oba ne ye som no wanya ahunya wie no ne ye kotokoto no ye nim se ofa kwan bone so pa nso ne ye soso ye wo pi wo ye man mu ye wo pi wo ye kura ye timu mu
And so still yes so and as me say there enkoka no na chena nko ba na we dey wa unim say dia wo yenye ye hwahwa ne de onye enye ene ye som no nti underground kra wadwene mu say still enye nso eno ne kire say ye support ahonya no ye say ahonya ne ye support be a musician wo man mu wewu owu ye chile no patro tensem aneba mitimi boli endie enye to be forced by no brother Philip no ye le tuma no wo ni sika sesie mabronsa mu obohu dance pa e be di no obua because sabio no sabio refi sabronsa mu nimu a bronsa mu nimu a bronsa mu nimu a ye boni din pa Yesu mfaso ama na adentin chese no bronsa mu nimu kan mfaso ama Yesu so wonya ahonya no na wanya din pa na wiase no oje den ese su kasa akwari ba yo sese kura de onu kra no onu bonsa no onya wuye o what you say nisi wonya ahonya na wanya din pa kra mpo a anything no ahonya na de wo kwen no bi su nya din papa na so wanya ahonya eye best sabre no possible wewu akwawi udru achilo se na me nua ma ne kan wewu akwawi pa e de udru ba bi a bra wo kwa wani nsusu wo wanse obi pa adwuma apam ti ase pa mi apam me bra beje na faculty of school fees no anka na no ye true di no ya hwe nipa ebi frosro ha kra kunani frosro ha no ni su otete ye kire se wo hwe fie won so a bibi wo ho na so moa bi anko enya ahonya dim papa ne ye pa anka sabi nko frosro ha nko mbehwe no asafo na yetim no a ye announcement kan tell say Sompa for say wo mo twere kunafo din nti mo nkonko twere mu din no ye musa say correction na wo mo atoa in aid of church building yes ya so da na wie say ye guso to ye kwaku ne akua wo mo awo mu no ye de hwe wo mo ana nka kunani ne be so da ba say wo ba be twere ni din because ye didi ja wo mo ye mpa ahunya ne bi Yesu Kristo penso na wonya ahunya no na wo de ya de papa na odi aka nana ahunya nkra ye ne den ahunya ye ne den Yesu Kristo penso ahunya ye ka so bi ne wansi de wo hwehwe bia no wotene ne nse to so de wonya no ho no sesie ye oboni trim se mepese mesifie a wotene ne nsa wafa de odi besifie odi asi meyen kakra nkranze na metimi asi unya wo ho menya me ho dabi no ahunya ne ye fraud e wasisi adan nya dansie nko nya dansie watimi ahedom a self explanatory wasi ahunya wanya no yes wanka odefo si ahunya Inti sese ya meti hey me woni medi nya me adom me ma fefefe wanya nya ni nyina me nya me ho dai mi sifie mi nya me ho e wose se ye kasa ahunya de a ene na na ye wo hwehwe bia no wo me da wase mama me we aha silver no gold on silver wo me boa o si dimpa ye si ahunya ye si sika kokko ne ko be e wo ho what you say aha nti sika ka ho nti still Oda tena se yes na ahunya me mpa ahunya na ebeto so pebi pa say Dino brother Philip Dino ya pebi ato de aka ne ye aka ya ahunya yes quick Canadian Japan was statement bia the last time she an interview bi na woka o say ya bi mu sorry a na ska de nyehwe e na obi waja ho there is a particular quotation o quote e na me I think e we Christian so ba bi o so okwadwofo ye den me you sure say yes correct content ya kwana ekusia na correct na kwan na ye den uhunu nyansa na den na de bepe time Solomon nyankopon bisa ne say den no pe no den no ka kire no o so pe nyansa ye di nya den unya no ansa na ye ohwe bia enti brother Philip I personally want this my sister to understand say first kama Charlie depend first kama me ba o enti me ba kroma ye ba hanche ye mpache wo ye ba hanche but me ma nipa 2 meka say minimum abompu nimpu na yem from ni emi so mo say we dey ask God ye ya papa oba ha da bi pa enka bi oduru no ni bi ni mo nsha so we di mpone senior yo kroma esi akwa edu person ka chem say yo ni ba bi o se adwumade bi ase wa ha di mpone de se wadwane won no mo sha ase na mo di pa mo da so ho yes and they are making a lot of money yes metiase
Sana kwetimi the products bra obi okwati ko ikuni ko product ko ubeti display the power the product am won yeska sister why kura no wo sa bra ba ase ti so ma no ma mi wie masem de opa ahunya no why no so wo se ahunya se odi ahunya na sha ase why na so wo ahunya odi ahunya na sha ase that is why me catch you say ahunya ni nti na oyere no hobre ebre ye etiba ebre no because depending on man kabu okoya de kwa man fonto na Philippe me na woni so obi me ba ye former we kan ye adwuma no ba bia ye adwuma ye fifiri on brother Philip ba bia ye adwuma ye fifiri on sabi ye CEOs ni bia na boso me so muntu aka no na ye wodi mbone we adwuma mu ana na ye di boni bi we adwuma mu ntina na boso me so na muntu mami nkama ai o se wo betre ka ba no wa hunya ba ye sansa wa nti aka no se na wo boni di mbone ana on kasa ahunya nti o me di ache no ahunya nti enye hwe no wo ahunya o me ye rich nti o ye di ache o enye hwe o mo di ba se ni wo ba no ja na ahunya no e na wo boni di mbone mami kwa ma no so wa sa di akwa na dale mo on here ma enuru bra Nkoranza maya biam se lo ntwa ye kada untumi Nkoranza maya biam yewra Nick wo wodi mpapapa nanso obeduru na enya abato ne yeto ohwe ne fie santen a de na ya na wo mkope de na wo mkope kakra na woni so bu so obi so ahunya wo ba obi anko ho nde eno no nti ye kan no ye nka ne bone so na woni se bi ni ko so man na ka de oye no obi betimi aya abo so mo nye let's say edi papa kra na ehu ayiru kra ehu ni nya no kra so yade duma sa semwe papa bia oka yo obi o wo sika pon so betia ye bie onye dimboni so wa hunya obolo opedi mbone onfa ho ono opedi papa ni mame kwa ahoma no so na me ne wono ene ye ka dimpa ye se ahunya ma na tena se me ma no so atena se 0598994994 won so betia ba se dimpa pa ye se ahunya pe the discussion aye no won so wo dia wo ho ene se ma me fa me first call. Hello, good morning. Hello, good morning. But you didn't be free. What's it bodini bio? Mohammed, me kasa se Nkoranza. Mini amiti yo ano pay. No kasa me mo topic no ye kama pa se Nkoranza ye ho enchiramo. Na no kasa na wo me se mpeni ko say it is easier said than done. Yen ya no ndo mo no di. Wenda. And then you na ko ya be ma no be ja. And ne aye wo me Ghana ye wo me. Se nya ko pe wa na nya dia o tinya bi fa. For instance, I look at the moment you are not an example. I think I want to get now, Papa and Admon, and only but not second example. The Opa Exapina, meaning what a final see the door White House. Direct and why your piper, the whole grand, I want our piper, pipe from the theater from a open pipe from them 3. Who would gallant 10 fra, and 3 1 you 1 city. And the other ones should be now on the now who can shut up face. Or be now who can shut up face. And then we can be Anna. And now we have an uncle in a dinner. I think that did not be any dinner manufacturer. That's it. CP, my family next caller. Hello, good morning. Good morning. Mini abodi na to asomame. What you say me, Mama Cassette, you might meet you. Bajo we dimpa di egwa sanse we dimpo ha we nipa bi wo betime gidin se like atayi se wajin dinko enne ye boni din ba ni din oje din boni ne we ena na kwa Nkoranza so ono so be gin dinko ba nenne ni din dimpa a o gin din a ni mfonyi e that's the training ba ni etie ni se we are seeing ankaza wujidi pa eye ujidimpa eye sanse unya ahunya de sese na se unidimpa sanse ni papie no obede obebompa ekura den amon timisu ma imagine chireno me da CP ma me fa me next caller. Hello, good morning. Hello, good morning. Good morning, sir. Mini abodi na to asomame. Amen. Yeah, me ba so yan call meet you. Yeah, the boom near my no basopa, Makasama, ya children, Namasi. Yakasa the empire, Winya. You are moving over the Chimono, on Chesa Winya given you. A Winya dear, Sabasa credit croway, a Winya dear, no more quite a fortune, Winya dear.
Right, Uguso Uti Sompa 90.7 FM and Ahunya dear, any Ahunya dear ne, Edimpa dear, ehia. Na, me say, yeah, Coswania for college, no, na or more Abba, Humano Sonoma Bay. But my main corner, Mimfa winner and son of college, not so. I do touch a Gideon, so good work, Sompa, and then Kwaku Molly. And so they will say, please use your good name to go and purchase Range Rover Sport 2022 model and tell them it's also a form of currency, so you are using it to pay it or to pay. Now you are diverting the topic. Please don't just confuse us, because what you are saying is way beyond the topic on board. Please, where is a dance here? Where the dance here or no one can say and then the message or the other parties were full at the end into say this our generation doesn't value good name, and you know it yourself. So why are you guys pretending? I will use my good name to come and ask your hand in marriage. Why? Your piano GH was a powerful submission by our Sarah. Very intelligent. Big ups here. And then here, Ebe Maestro. Listen to what Abawa is saying. You should be rather dimpa ne ahunya pa. And yes, I think Abawa should be added to the Friday panelist. She has really made a strong point today. I'll buy you one miso. The piano studios. I dance here. You look amazing this morning. Sarah's outfit is fantastic. And Bafo Steven, yetie sompa. Honestly, the other buy. No. Please, where is Omenenta? Omenenta is not here this morning. Today's topic is very interesting. From Yao piano. Eli Nana Yao Adoli Sompa nose eyes. And that's the other buy. Hello, good morning. Hello, good morning. Minia Bodin, that was mommy. Pacho FM amwako free akunse dumase. Amwako yetio. Ya ni amisu mekani unse ya di Nyankopon wodi kwan bi so boy se aboduma ene nam so mayi nyini bae. Enti se wo ka asema fanyame ho a wo hunu ni awaye enya adanse edi. Sansu na nipa nso se wo pedibi a you need to create it. Enya ade a eye by for the fan say sika gudem ena obetimi akofa. Ena ye wo code bi nso age se wo sua ade ansa na won sa aka. Enti ni a wo sua ade a wode abotre benya aye no eni ni a obowura dan ho faaye no hwan na ne tabeka ena hwan ne benya animonyam ade fana. Say Coach say United Kingdom. We are very rich people, but omu disua ena de anya sa ade no. Enti say ye bo omudin a ye bo omudin etu ase say omu ye nipa omu ye nipa pa. Enti minim se ni American say aye ato yasumudi a ene dimpa no ene ahunyade ni nyina esese yenya bi nanso we need to credit enye kronosem anase yesikaduru ni niema ebei na yede medase beboy let's medase be well articulated say also so do de mission kwa wan sha simple and by obaso bi ebesan afa no na ono so de ne de aba right adanse e wa Sarah so atena say akua sempa yitia and so eben the maestro what in kan aja apia apandada and so ede the submission no e baye amafo brina na de omayi abanti 0598 994 any lines I'll be to me Adea Abia right some person can won ye be last draw no e dey see am say pick your phone na ye kase sisi o pick your phone na twanentem neje never hear half star 256 star 3 hash and only idea our ball phone sisi alpha nuance why 5 cities 10 cities 20 cities ni na your 20,000 Ghana cedi a day you would hear free me paucho you would hear a free was star 256 star 3 hash unya boy ya now so koso kwa aja utwa ya ne dem Hamza elko forudi anope ya utwa ya wadini de 250 Ghana cedis wonso so de sen na yenye anope ya draw no enche bia ebekoso ye ka say no SW life industry the life p make sure abadwa so na ye wo yiri na say wo boa na so watumi agina wo na so kwan be so esi so beje wo de and I no pen and metimi akoye yo life P capsules so ho eno de eboama woni padua mu no mpeni nyatimi gina ne na so kama pa wo gonorrhea prostrate anyhow severe waist pains anti-aging obi ho no ma ya na be se nkawanka beba wani ma na so bu okra hu na aso usua
as we nyini as we on why say boy is a man be and ye onom life p capsules ebema wan kasa watimi aye kama wo system be kama onom pem be kama na wanim so ada so atoso na wanyini kura mpokura na ya na wanim aye say de wo ya abofra no kese wo de nyambe wu asa na mawufuo ni bi enti bomo den say wo benya life p capsules na okọ daddy sam duma say o Adea Akye enso won kwa ben chairman Gabriel duma say gidi yo gaga se gengen nya nyinase ene omuna samoa okropon adu AJ Chemicals old station Nkoranza ya Mandela phones no ene se ko Royal Bank na ne dia ma B Chemicals shop na so Benji ni Big J o montem ho a Rasbo Benten so VR eni bo no ma na Mr. Kumsen so St. Teresa's Road no kwa ubenya bia tu no anya bia to na Adea Akye so for life p mesha eno gina ne na so pa right seko Giga Heba Mesha and so Boama Bema Ejina no say it improves male vitality and it is here so what premature ejaculation Bema ya better you no we mu ade no entimi nkoye say antibacteria so Heba Mesha it will gonorrhea and syphilis nti say bia we usisi ya oni na oni padua no kwemu tutu wo sexual weakness low sperm count low libido num and early discharge wo pe won say ya na ensuo bi eno anyi na ase eni wudi how again pa sebe gu pantim kra bon se na enka kra aba mesre wani die mu abomoden so benya seko Giga Heba Mesha no na wonya bia won so no ebe ma wanka so agina won na so ebe wuhurumu adumu dwuma ma wo so watimi ai wakuma nkasa atoyem wanya the confidence to walk around and enti ko baby bia ton bibi do bia kwa so pe seko Giga Heba Mesha and after 0244799506 0244799506 obo no betwehwe nkomo na won so atimi aboa na ne nyina atimi akoyi ama kama pa right and na pay no say adwumako ni adwumako bi aka ho ene so ya se na de dwumadie bresi dimpa sen ahonya dimpa sen ahonya penifo na kire wagene na won so se befo wagene kire no na ene madini atiko ko ana ma ko fre mako mabadwafo no ho omno final submission ye wi a be sorry na mid morning edition ato so ena no pe wo Sompa FM 90.7 megahertz adanse what does you point so me de ho na me gina dimpa yesi ahonya papa de na de wo kunya they say de na minim de wo say de omo kan no but should we shun ahonya kra no men case shun in so but if you get it in a medium way like utimi kobanya me say in your quest tell person wonya dimpa na say nya ahonya no de ya ho ye di kra be free mu aba no kra nya de amanfo ebi kra nya me kra na me so ye good because who discipline obi obetimi du akọ general because we jai mo so am so ne we de me ye kra sometimes in our quest to get ahonya alongside dimpa no it brings a lot of issues but the pan tell no onye hwe kra have you checked that as well me sure say like dimpa de wo je ye chere say dimpa timi di ni pedra chile ba bia won e bia ne papa ye bi oye ne ne ma bia wo ye nti nye sika wo na ba bia di ubedru okra wo nsusu da say na obi okra mpo a obusa o miniska wo say o bejiwe because of the papa wo ye ma ne ntia wo say nye papa bi na ye ma ne na akọ say wo wa ahonya ana say wo ni dimpa na wo dimpa ana wona wo ni bi no nsa ni dimpa na ba kwaje ade ba say me nya me ho a I wouldn't come to you for anything. I'm about drinking dimpa bi ahode ayehwe and only ye de wanya ne ho case but when it comes to dimpa na America na wo dimpa doesn't mean say won work obi na adwenye ne say papam ne minu ama istro ma adwenye mo say like wo ahonya na wo mfa hwe hu bi wonya ahonya na chese wonya ho wo mfa hwe hu bi sa na ohini bi wo bible mu wonya ne honya bebrebe aka say me kra hello good morning. Good morning. Mini abodi na to asoma me. Mini ameti o. I'm afraid metia my Sompa na no pia metia o na abawa. Yeah. Na bra Philip em say dimpa geye. Dimpa ye pa na emum no. Imagine say dimpa no ye ndi dimpa now bra Philip. Sa Untimi ndi dimpa sa dia to si mo dimpa na the figures no with there be it dimpa geye na so me de kamefa ahunya. Kamefa ahunya mu ma che dimpa no. Me de because na kura bi amafo pretending to obi kura me tia pretend ya bodi papa so obi kura no he da no to be pa ahunya no
So who dia se na ti dia o bo dimpa o ba o you dimpa ba da be nyina bi be hye wa hye ho me da se pa all right na me da se bi so do dia ba hello good morning mini ya udini be bia free eja utu mkata prim kranza eja be ba so miti wa no pay andi atogo bona ku ya ku jina sisi we ku jina sisi we fa wutu ne di papa fan ko ayida asama no le bodi ni de se u de yena ta so o ska o papa so ne ska so yiska baba president mess o we se di pa no papa yi e bodi ni bia pra bia bodi di se papa yi wo ya ho place bia bodi di ho we di bia pra di ti ba de kire hunya no ko pa di ba ni e me nya juma me da se pi se o so eja o collect be mi nu pe yeah hello good morning minia bodi na to me yo na lebu ju ja fi ni ni na fi so na me ba so mi ti wa no pe na dimpa na ye ka no ene di ade aha ye so ni pa ina ti afi ni se obi nya no bebre na oye papa fe de ya fra sele mo dimpa obi nya no bebre oni obi ya odi nya no to ye obi papa fra de ka so na se asu o mo scan se ade mu se ni mo ye 90.7 enti dimpa no e ya hunya se ya ka se onyankofo wa kire obi a na nye se ya se bo nya no musi ni sika nko bebre nti o obi nko doctor obi number di onyaboafo adentia na ho bra se ne kasapa ani su papa wo yi na bia wonten no enu ni dim papa no dan pa no wo bo na na ye ya enha adene papa we me bo ko se dan ya on nyane enti limpa ene ya dia hunya pa na hunya ne de e ka ye kwa oni nyane nyaduma me da se pi nana se won so de wo de aba me fa last caller 0598994994 na hello good morning good morning yeah mini abodi na to asoma me mbajo yi mani antarawa min ima meti o mbajo we di panso won enye se di pan anza na bibi di pan yo ne di ato no so an se di pan oni yo ya be na sa tu we so ni mani pa de sani tu di pan na ye tu di pan ni we no awunya de so unya ho de ye nokre bi o wanya no nye bone kwan so ya pupọ no dia ma no ba ti din na bubu sha kokore de won tuo mo nje ne ahonya de ne de nke bi mfa so bi ni so ba di pa de da ho bo wa bu twa no ho ban sa popim se bi wi ase be se nti me nkwa ahonya de ne de ye mum de unya bi ye sanze ni pa de obi didi da obi piska obi de ba dimpa kinya ehia kanu nese osusu se dimpa de obia betimi anya bi bada hunya de ebi kwanye obia le betimi anya bi from where you ne ya anyway so ya another pa be dimpa de ubedru no me ka sesika e betimi de wadru ho but ne ye bi akwakoda na de ntie be sa de wabafo sa pa busuani ana wo baby ebeba bedidi ho ebi na menu abo achewe ka no se ne papa dimpa o create ya we free won te no no odidi ho means the same thing applies to me se me papa the way o city and nti o ye good mo bia baby bi o bia me chia na ye o sika ni belebele me chia ne pa baby bi o bia ne niam o ye se won ne nama comment amanfo kafa ne ho no comment amanfo kafa no nti baby a me odi mi wura ye nti na nem so e bia akwanya menya na me de te ha wo dimpa de make nyina ne se wonya dimpa eye chance obinya ahonya de bi emfaso bi enisu timi da mase pa ha na me de manus me da se dance here Sarah ma mintie we dimpa ye se ahonya de mu de su gina so me de bre bi amu hye da nya ahonya no wo experience to high me say ahonya nye ai ba me de ne se dimpa eye chen ahonya bone ahonya ye e na se na papa ja se hene kan no ozi ahunya na ye no kwan se wanya sika o ya mi ashira o se na medi kan no me ma wo me ma fefefe me nyare me koba me nya na medi bia medi miti beto e ya ahunya me wo mi din pa nti me nya di pa ye ahunya ye ba kwan ya befa so obenya ahunya ye na me ni pa ye den abo din bone nti afutu akra me de ma ye mrante ne ma ye yasizo no se are people ready to anipa na ye krado say ombenya din papa
any at all cost. Yes, over for baby. Do you see that in our society? Yeah, e wo ho ne. Mrantie ni mema ni men nyine wo ho. Gidi force na e man ba ko kan sakawa na nipa we ku we na we se na we part da we say ni nyina ye ska hunya nipa ye den e pene de sa ne maneba nti wo ye ni nyina we so a me ka say ma ka nim sd no obondwum bi wo say abrante bi si so na onye ska bebre ba na nsa na ne wo de ye nya ska nti nkora ntam wo fo nkora be hia na be dwane eduru baabi a abrante no hu se na wo ye ne enye nti e se wo kwa sondem na wo kwa selebo ne fache na obom paye no oru asonde na bi edwane wahu nti ahunya de na eye ba kwa be fa so a obenya no emwa eche na na menu aba kan ahunya de obenya obekode obedu na nso wan fa kwampa so na enye nti e be san de wa baba no one ne papa na tran ne papa nya dimpa obi ekura obi ko ne papa ye sofo ne papa ni di sofo no krem oh e bass ye you omukra nyama to agu abonten no afi okobedi papa baby o ne papa de ewu ehun so ekua de nyame na na de ne ya dance ye no papa ne mabobra mu didi ho ya nim si papa ne bobra ji din na ya hu te ne de na mai nti create wo de mi create